Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu. E radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, bon bini den e programa Mi Deporte 94.7. Caminda nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, nos no ta pretende di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Y ata, at'ey, ata mi, ta mi mes. Bon tardi, awe nos tin un programa semper awe mi t'ey atrobe reemplazando Renny. Renny t'ey pero Renny no t'ey, Renny rato rato ta Klein Bonaire, despues laatste mi a mira ora ora ta tin koy bay papia tocante di legalisacion di e koya. A teta na Boneiru, mi segun mi rende ke tin sèn pa bula ku private pilot ho. Keda te keda bai bin unda ku ta. Pero awe nos tin den programa mi tin mi invitado, mi invitado pa awe ta meneer Ludwig Balentin, e ta presidente di Federashon di Futbòl Boneriano. Awor mi a kaba di spreek af ku Boris, mirando ku hendenan ta bisa ku si tin bia nan ta logra denter programa, no ta denter programa. Mi ke bisa ku nos a drai habri liñanan mesora. Esakinan ta naturalmente pa si tin preguntanan tokante di Semper den, awor mi ta bisa Luti, semper den pueblo tin yen pregunta pa Luti, pero no ta tur tur hende ta haña oportunidat pa kombersá kuné. Wèl awe, for di chawor aki kaba liñanan ta abrí ku eigenlijk por tin kombersashonnan ku Luti. Mi ke yama Luti, bon bini den nos programa. Rayo, bon bini, Rayo Escuchas. Bon tardi, danki pa e invitashon i manera semper mi ta ei pa kontestá tur pregunta di tur hende ku ke hasi pregunta. Bon, awe mi tin vários tópiko, manera mi a splika Luti, mi tin vários tópiko ku mi ke bai kombersá kuné. Mi ta duna bo e oportunidat. Bo ke batata kayente òf batata friu? Kua ku ta, kua ku tin ku mi tin solushon pa tur. Bo tin solushon pa tur? Kontesta semper pa tur. Mi ta kuminsá ora ku batata kayente ya nos ta fria na kaminda. Luti. Mi ke wak eigenlijk e laga nos bisa nos ta draai conforme reglanan. Reglanan ta stipula cu den luna di februari nos mester tin algemene ledenvergadering. Nos ta drentando april aki, laga nos bisa cu den e siman aki nos ta drenta eigenlijk e e parti di fiestanan cultural ta cuminsando caba weekend aki. Ke men laga nos bisa april tampoco. Mientras tanto cu no niun niun email a sali, esaki no lo tuma luga. Na februari, ora e algemene algemene ledenvergadering mester a tuma luga, a saca un email pa ekiponan bisando cu esaki lo wordo pospone te un proximo aviso, pero na mi parecer, esaki mi ke pa Luti mi explicacion, na mi parecer un reunion cu mester tuma luga den februari no ta netjes y no No ta bunita pa nos ta yega den aprel kaba bai drenta mei i te ainda esaki no a wòrdu yamá. Bon, esei sigur ta algu, pero ta esei tambe nos ke kambia nos statuto pasobra niun organisashon no ta pone e reunion ei den februari pasobra natural bo tin tene trese bo bo verslag finansiel verslag i niun accountant ni niun hende ta hasié pa bo komo ta den mei yüni nei. Esei nos ke nos ke kambia tambe ya ora pa bo ora bo yama reunion ta yama kombersashon nos tin ku yama anto no seka nos so pasobra Concacaf tambe yama poko dia ei tur e kos den lo mester bolbe a yama reunion atrobe ora tur e e finansiel verslag ku account ku tur nan ta kla pa atende eseinan pero ta bèrdat ku nos ta den den nos statuto ta pone ku ta den februari p'esei nos ta manda un karta nos ta dor di nos. Nos kleinschaligheid meneer ta bisa ei. Nos tin tur hendenan tin compromiso cu trabou, kimendi, anto nos ke bai pone un algemene ledenvergadering caminda nos bestuur me tur tur hende ta afo, tur hende, anto esei nos ta wak un fecha ora aki pa nos bisa tene aki. So pa tur hende ta ei, anto di clubnan tambe paso den e clubnan tin otro compromiso cu koni pa nos por pone reunion pa tur hende por ta ei. Skuchando eigenlijk e kontesta, Luti, si nos ta papiando kinan di un problema ku struktural ta bai surgi tur aña, kiko a stroba e ora ei eigenlijk pa a kambia esaki for di aña pasá? Sabiendo kaba ku eigenlijk pa tur aña bo tin mesun problema ku pa februari bo no ta kla. Anto nos ta bisa e statuto tambe, e statuto segun mi mi tin kuantu aña ku e ta bezig? Si laat mi bisa e statuto tin por lo menos un tres aña, anto esaki mi ta bis'é suavemente pasobra tin chèns ku e ta hopi mas largu ku tres aña ku nos ta bezig ku e statuto kaba. E pa e e e esaki ta e finansiel pasobra nan tur ta motibunan bálido. Pero dikon nos ta hasi e hon struktural bisa, ey, bo sa kiko, mientras tanto ku statuto no ta kla, tur ekipo ta bai di akuerdo ku esaki ta tuma lugá den juni, ami ta duna un voorbeeld no, den juni, juli òf algu asini. Wak, e asuntu di statuto tambe, esei bo ta bini hopi bia, pero ta riba ekipo. Nos a manda e statuto, mi ke hasta maloe dos aña pasá, pa ekiponan manda bisa tene kishonnan kiko ta boso, boso ta mira komo un punto ku ta primi boso pia, pasobra nos por yama reunion. Statuto. Ban pa, pero ora ku ta bolé haña un diskushon, no, e ora, no, nos a bisa delantá, nos a manda tur kos pa ekiponan, pa nan duna nan puntonan, i ora nos a prepará nan, pasobra e statuto ta un statuto, nan ta bisa, di, di, di Concacaf breed, i nan bisa FIFA breed. Anto tin hopi kos den dje ku ta bai kambia, ke men di ku e statuto ku nos tin awoki. E statuto ta asina uitgebreid ku kasi bo mester ni huishoudelijk reglement mas. Pa ku mand'é, pero nos ta mand'é pa, nos a bisa tambe ku nos lo bai, pasobra nos ta mira e inisiativa di klupnan, ku nos mes bai tuma inisiativa bisa nos ta bai yama un reunion, men bisa ban trata statuto djasabra aki, esei tambe ta bin, djasabra ban trata e statuto tur klup, anto yori na final ora nos bai reunion ya tur e kambionan, no tin pleitamentu, kuenti kiko mester kambia, ya nos a kambia tur kos. Anto pa e statuto por pasa. Feliz, ya oke Feliciano tin despensa mi numa. Si bo ta dos aña kaba bezig no komo presidente di federashon di futbòl, na ki momento bo ta hak de knoop door? No ta bisa oke mi ta hak de knoop door. Anto ora pero ora bo hak door tambe bo ta haña ekiponan ta bole bin bisa bo tene ki tal i tal i ta nan tin ku vota p'e. No lubida esei. Ki men di ora di votashon nan bisa no nan ta vota p'e pasobra. Pasobra, anto manera semper nan bisa, pero boso no manda nada, men di nos hasi cambio den dje, no, e cambio no ta bon, pero boso ekiponan mes no a manda nada pa cambi'e, o no men cambi'e ora bai, no, ekiponan ta vota p'e, anto ma. Mi tin un pregunta, no, na ki momento e votashon aki ta bai stop? Awor aki bo por bisa den pueblo Bonaire, pasobra ta imposibel, wak, sorry ku mi ta bisa, mi sa ki mi pastor a bis'e, pero mi a les'e varios kaminda tambe. Si bo si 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 bo si bo ke pa tur hende ta kontentu, bira Tio Pepe. Bai bende ice cream. Pero si bo ke ta un lider ta imposibel pa bo pa bo pa bo pa bo komplasé tur hende. Men hamas i nunka bo por bai komplasé ku tur djesun ekipo por ta ta bai ta di akuerdo ku algu. Esaki ta sosodé, por sosodé, pero si e no sosodé kiko awor? Anto ora bo ta dependé di. Votonan di ekiponan pa ki direkshon bo ta bai anto kon bo ta hiba bo maneho. Esaki na mi pareser, sorry ku mi ta bisa, bevrijd van onvermogen pa ekiponan, bevrijd van onvermogen pa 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 bestuur, pasobra ta kon bo por lidera, kon luti, kon aki kuater aña por bai vota pa luti, pero luti su mannan ta mará. Un foro mi ta duna. No, no, wak. Tin regla. Anto den regla di statuto bisa kon bo wijzig bo statuten. Ke bo ta yama un reunion, kaminda. Drie vierde deel. Mester bai di akuerdo. Mester bai di akuerdo. Ku men di ku te ora ku tin votashon ku ku nan no bisa ku sinku ekipo bai di akuerdo me otronan no bai di akuerdo bo tin problema pasobra no por pasa. Ke men E ta vervelend. A mi parecer ora di ta bisa nos tin awor manera bisa dos pa tres aña kaba ta bai ku mesun topiko akinan e koki por keda bai bin bai bin bai bin asina aki sin e koki sosode pasobra ekiponan pasobra statuut ta bisa ku twee derde deel mester ta di akuerdo Luti ta Luti ta geef aan akinan. Ku e ta manda ekiponan bisa nan opinion, ora ekiponan no ta manda nada, pero tòg ora bai reunion, na e momento ei ta sali ku problemanan riba mesa ku no por tuma votashon. Ta asina ta pasa. Bo sa kua kinan ta kosnan pa ami, ku atrobe mi ta keda bisa mi ta geef esaki an, esakinan ta kosnan pa mi ku ta inkomprendibel pasobra atrobe nan ta stanka desaroyo. Pasobra si dado momento bo ta den proseso pa desaroyá, Anto bo tin ku stel algu uit pa dos aña, bo ta kana dos aña atras den bo desaroyo. Anto laga nos ta franko. Futbòl akinan na Boneiru ta pa bintisinku mil hende tin. Ke men ya kaba kompará ku efo nos tin kaba nos ta kana patras di desaroyo pasobra nos ta un pais chikitu. Anto riba dje nos no ta miembro di FIFA. Tur esakinan ta djis pone mas. Peso pa bo por bin kla balie. Un un e kosnan ku ta ta hopi hopi kla mi ta tin siman pasá djarason mi tabata tin rèfrinan den programa. Tur hende tin kritika riba refnan, tur dia. Kada kada un wega ku bai ta sali un kritika nobo. Anto pa medio di esaki tambe mi ke tuma e tempu tambe mes ora pa bisa kon grandi mi ta haña e refri Benjamin Henriquez di siman pasá, no di siman aki ku djaluna ku nos a ta ta na narashon. Na dado momento e refri ki a komete un eror. Mi ta kere durante di wega esaki ta ta den e prome half. Na half time ora e ora e head coach di e ekipo ku eigenlijk a sinti esaki a bai aserk'é, el a pidi su despensa. Pa ami, ora mi ta sinti tambe ku na momento ku e head coach a aserká nos mi ta kombersá kuné di ku mi, pa ami zand erover. Pasobra e hòmber ke a demostrá mi ke ta grandi dor di rekonosé ku el a faya anto pidi despensa. E tópiko no a wòrdu toká mas e dia ei riba Facebook sí, m'a mira ku el a bai laira, pero pa ku futbòl e no a wòrdu toká mas. Pero e rèfrinan ki ta kampa kuantu tempu kaba ku no tin rèfri department? Tabatin un meneer, mi ta kere un aña i mei nos tin atrobe, nos ta saki vakatura, nos por a saki masha dia, pero ki atrobe Di rèfrinan tene kita koko ku ta toka boso, mi a duna nan e stuk. Di wak boso bo manda pa mi kiko ta boso pa nos pone den dje, i ora bo sak'é bo ta sak'é komplet. Bo komo bo ta sak'é komplet pa hende nan solisitá riba dje, anto mi bisa tambe esaki ku un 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 di rèfrinan tambe lo bai sinta den komisi. E pa tin problema. Ki tipo di komi? Ah, un rèfrinan ta den e komishon. E komishon si, pa pa selektá hendenan. Ok. Ke men esaki esaki tin ku tuma lugá eigenlijk mas pronto ku ta Mas pronto posibel. Ke men tin na mi aña elekshon pero ku ta bisa pa otro luna na mi mi ta sak'é kon manera ta pasobra tòg nan ta bai sinta den komishon tòg anto riba nan e ideanan por bisa kiko nan ke. Awo. E solisitut ta bai sali. Mi ta komprondé. Pa desaroyo di futbòl. Ami ta loko di bisa esaki e ponensia, mientras tantu ku FFB no tin tur e organonan aki na nan lugá i aprobá, futbòl no ta sigui. Bon wak, e organo eigenlijk nos a intro, bo tin ku introdusi ku e statuut nobo, pasobra den nos statuut bieu ta gewoon ta komesi tin. Oké. Kome, nos ta adelantá riba kosnan pa ora ke yega bo no tin problema. Den nos statuut bieu ta komesi tin, refri komesi. Nos tin esei. Nos tin un komishon di refri. Anto anan ta hasi e trabou di e komishon di refri. Anto eigenlijk e e department ta laat nos bisa un otro un un organo pafó ku men di ku bon natural ta kai pa FFB si pero un organo djafó ku tin ku hasi trabou pa rekluta refri ku kos asina pasobra awor aki manera nos ta Refreshment. Si si manera ku ta FFB huntu ku e komishon di refri ta hasi. Mi ta kere ku mester tin ègt un hende, mi tambe ta di opinion ku mester tin ègt un hende buitenstaander pasobra nos tin asina tantu kos ku si bo bai mete den e uitvoering bo tin hopi problema. Pasobra bo no ta sobra tempu pa bo pensa, pasobra eigenlijk e direktiva ta ei pa wak ei kiko nos por trese pa bienestar di futbòl di Boneiru. Pero ku nos mes bai kai den uitvoering lokual ku ta pasa hopi ora aki, paso no por otro pasobra bo no ta haña hende tampoko ku ke bin hasi sierto tareanan. Kiko ta hasi awaki si atraktivo pa un persona solisitá pa Referee Department? Kiko FFB ta hasi awaki pa hasi atraktivo? Pasobra awaki si bo ta tende tur e kritikanan aki anto despues bo ta tende ku FFB awaki presidente ta bisa nos ta buskando un un persona pa ta na kabes di referee department. Kiko FFB ta hasi pa esaki atraktivo? Bon, e atraktivo ta e ta bira laat nos bisa un un trabou ke men di di laat nos bisa un deeltijd ke men di ku bo ta bai traha binti ora of trinta ora pa pa siman. Men boso ta profesionalisa e e e e tarea aki. Komo referee department. Department, si. I ta esei nos ta bai hasi tambe ku tur e tareanan ku nos ta bai profesionalisá tur, ke men di pa hende por solisitá, anto o por solisitá si no, ke men di pa tur hende por solisitá. Oké. Nos ta bai benoem un hende ke men di ku o por solisitá si ku su gespreknan manera mester tuma lugá, anto pa bo haña hende konserní pa hasi e trabou. Oké. Tin e taki tareanan tur, tur ta beskreven kaba, ke men di ta solisitut mester sa. Awor ta yega na e punto pa profesionalisá esaki mester di sen. Kon ef aña pasá mi ke sa ta mi mes ku Lute ta ta den programa aki nos a konta eksaktamente kiko e finansiamentunan ku FFB ta haña mi ke sa di kon no finansiamentu no e ta un ke mi koe boso ta haña no ta un donashon tampoko e ta supsidi bo ta bisa bo ta haña supsidi di Concacaf si mi no tin era. Bosan tin de FFB ta haña subsidie di UEFA tambe? No, di UEFA no. Ora di Concacaf so. Concacaf door di FIFA tambe. Si. Splika nos esei un tiki, pasobra mi a kere ku nos no ta miembro di FIFA. Kon esei ta bai ku bo ta haña di Concacaf i FIFA? Ami splika bo kon e koe bai. Dia Infantino tabata kore pa presidente, mi a topa na Miami. Awor artíkulo uno di FIFA ta bisa bo ku eigenlijk FIFA mester take care di tur kaminda ku tin futbòl na mundu. Anto despues otro artíkulonan a kuminsá papia di miembro. Mi a bisa esei. Su siguiente aña el a bira presidente. Bo lo topa na Merca, mi tende tende ki nos a palabra, nos a papia un cos di di pa e anto no ta pa mi so, pasobra e isla frances tampoco no ta miembro y den otro parti di di continentenan tambe tin cu no ta miembro. E di como e ta bay papia den su board. Despues di un aña, un aña of dos aña el a yama mi na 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 Suiza. El a bisa mi si ku el a bai papia su bord. E bord ta bai di akuerdo pa duna un insentivo, men di bou di bou di kondishon si, pa e paisnan ku ta na miembro di FIFA. Anto bo straño ku bo hasi, nos haña, nos meka bringa, haña shamil, anto otro paisnan. Mas grandi, mas chiki, of mesun kos haña mas? Haña tresha mil. Anto ki dia nos ta bringa pa nos tambe haña tresha mil? No, ta bringa. Esei no ke ta bringa, ke beto e ke ta bringa. E kos no ta bon, pasobra a base di e kriteria di kon nan tabata wak e kriteria ku anos por por a hasi aanvraag pa bira miembro. Nos tabata por. Apesar nan neng'é, pero nos tabata por. Pero otro isla no di por hasié. Ok. Esei ta argumento, pero nan ta haña di nan moederland, nan haña montoi sèn di pa nan hasi lokual nan ke. Anyhow, nos a keda bringa bringa aña pasá, nos a sigui bringa ku nan, men di Infantino, anto nan a bai di akuerdo ku aña pasá ku nan lo bai duna kuatroshen mil. Ok. Pero no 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 ku bo haña sèn, ke men di kon proyektonan. Ok. Men bo ta pone bo proyektonan, traha bo proyektonan. Pa bo haña sèn. Esun di Concacaf tambe meskos. Bo tin ku traha bo begroting, kiko bo ta bai hasi. Anto e ta bin geoogmerk awa. Tal kos bo por hasi, tantu sèn bo por usa pa tantu sèn bo por usa pa tal kos. Anto esei a pasa. Anto fen di esei nos a bisa tene ki nos por ofresé manera esun ku ta kai den e range ku nos por hasié, ke men di ku nos por saka atvertensi pa. Pa buska hende. Pa buska hende. Ok, den kuadro di esei, bo tin ongeveer un riba pampe, of bo tin, si pa aña pasá, e pregunta ta ora pasobra wak, mi ta mi ta puntra, a hasi uso ora pasobra si nan ta pone kuatershen mil mi ta komprende ta pone disponibel. Esaki ta bai op projectbasis. Nos a hasi, Boneiru a hasi. Mi ta buska palabra na papiamentu. Uso di full e kuatershen mil aña pasá, anto zo si ta asina, kiko ta e proyektonan ku Federashon di Futbòl a skibi pa por a invertí e sènan aki den dje? Sí, nos a skibi diferente proyekto. Por ehempel, jeugdnan ki ta bai afó, nan tin training ku tur e kosnan. Hopi proyekto nos a skibi ku nos a haña akort kuné, ku nos a haña esei. Full e kuatershen bosan a pidi, bosan a logra haña tambe? Ok, bon, esei ta importante. Nos tin tambe, que men di ya nos a traha nos begroting, pero Boneiru su cosnan ta straño, que men di cu ainda nos por hacen, pasobra nos bo mester habri un rekening pa nos por condicion cu mester habri un rekening apart di nan. Di nan? Si, di bisa bisa FIFA, e mester tin nomber FIFA den. Nos ta ke ta bai ku banko pa no wak ki dia nos ta keda kla pa nos por habri rekening despues ku nos hasi petishon dos tres luna pasá. Pero ki dia bo ta sinta na mesa ku bo ku bo ku bo ku bo partner pasobra ta ta No mi papia ku nega pero mi no ta tuma nada mal e prosedura awoki como esa nos ta kai pa Hulanda koe tin mester a goedkeuring di Hulanda mester masha hopi kos mes pero awoki nos ta haciendo leu mi ta kere ku Den e dianan aki nos ta bañ'é pa nos por mand'é pa nan. E begroting tambe nos ta manda kaba, kiko nos ke hasi. Anto, esei nos ta wardando riba dje. Ok. Mi tin un pregunta, pero mi ke hasié, pero no ta wara. Si. Nos tin un oyente na liña? Raya un bon tardi y tambe na Luti Valentin. Bon tardi. Bon tardi. Bon, Luti, un cos cu mi ke pa bo splica Raya. Mi ke bo mester a bisa cu bo a haña cent den bo, bou di bo federacion, of cu e cent no a yega ainda. Pa motibu ku ora bo papia di 400.000 florin, no, sorry, no florin, dòler. Anto ta un montante bastante grandi, Luti. Ante kos aki bo bo mester papia flot. Bo tin ku bisa e bèrdat. Pa motibu bo sa no ta mi so ta bisa, bo ta mei hopi yamada. Ato nan ta por bisa mi asina aki unda e sènt aki ta na FIFA aina òf ku bo òf ku bo tin ku hañ'é. Pasobra manera bo ta papia ta manera bo a haña e sèn. Masha danki. Mi ke tene un kontesta di. Bon pregunta. E sèn ta ta e sèn a subi kuenta te ke el a wòrdu gastá kaba? Sí, pa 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 esun Di 2024. Sí, sí, pasobra te pa e proyektonan ke bo ta haña semper proyektonan, e proyektonan tur nos a kumpli kuné, pasobra bo tin ku duna e verslag tambe, si no bo no ta haña 2025. Oké. Anto esei tambe nos a hasi. I bi Bon pregunta. Mi ta kere ku Raime por bisa ku kada bia ku un selekshon di nos sali, e ta sali kasi 80.000 dòler. Sí. E pa un selekshon. Anto bo konta kuantu bia selekshon di mucha di kos ta bai ki ben diku. Sí, durante di un aña mi ta kere selekshon ta sali mas ku kuater bia. Ya, sí. Paske ora bo konta esei kaba si ta 80.000 dòler, einan so bo gast'é kaba sin konta korta ku por ta ku otro proyektonan. Otro proyektonan ku bo tin ta kana. Tambe ku ku FFB tin. Luti, si mi mag puntra bo aki un bia mas, kuantu aña bo ta na manda bo aki kaba na FFB? Mi ta efe 2011. 2011, ok bon. Na mi mes konte nos ta dos mil, bo ta diesinku, no, dieskuater aña. Dieskuater aña. Ki dia tin elekshon atrobe? 2027. 2027, kimen sigur bo ta ei pa dos aña mas. Mi pregunta na bo ta ora ei, mirando desaroyo di futbòl, Unda abo mes komo persona mester kere den e próksimo dos añanan mester bai tin kambio? Anto kaminda unda abo komo presidente ke mira mas desaroyo den futbòl boneriano durante di dos añanan mas ku a sobraba aki? E ta masha fásil. Nos a bisa nos ke profesionalisá. Kada nos a bisa. Funcionnan locual cu mester tuma lugar nos ke pone hende laga nos bisa hende paga pa nos paga hende pa e. Menciona e funcionnan kico ta funcion pasobra por ta ami cu bo ta papia den funcion ami ta scucha bo ami ta comprende pasobra mi ta den e coy futbol pero no ta tur oyente cu ta scucha sa unda bo san ke profesionalisa. No mester referee department. Referee department. No mester un secretario di campeonato. Secretario di campeonato. No mester un hende pa. Technisch, pa wak Technisch directeur. Ter directeur. Bon, Sí. un momento asini. Nos tin un oyente na liña. Bon tardi, bon tardi. Yes, bon tardi. Mi kier haci un pregunta. Mi kier a puntra Luti, no. Ora cu nos seleccion ta bay afo, pakico nos ta bay? Nos ta bay pa competi of pa djis participa? Esei mi ke tende. Bon, natural nos ta bai pa kompetí, pero ora bo sa ta kon kon e kompetensianan ta, ku bo ripará ku ora nos selekshon bai hunga riba e paisnan di nos nivel, bo ta mira e e resultado. Pero tin biaha e kosnan ta kambia, manera e laatste keer di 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 U diesshete ku kon a haña bo ku Concacaf tambe ta haña depertá ku e tambe ta tin ku kumpli ku sierto kosnan ku la tarda pa kumpli, pasobra nan tambe ta. Anto maña bo tin ku bai hunga, laat nos bisa entre Goliat ku David. Ke ben Sí. eigenlijk ku bo mester hunga den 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 bo kategoria Esei di ta U David. diesshete i U bintis damas. Den tur dos U una ei Concacaf a a trese kambionan. Pero Última ora. pero bo por mira tambe ke oyente ke tambe ke men bon eseinan ta kosnan ku Concacaf a a a a Bo bisa e pro e esei ta algu ku Concacaf a okashoná. Dor ku nan a kana tras ku nan planning, nan a bin ku un planning nobo den kua nan a brua tur tim den un tombulá, kaminda ántes nan ta ta usa dos tombulá, di kua nan ta midi, nan ta sòru pa bo kai den e tim ku bo por bini mas miyon e forsa ku bo tin. Pero awo laga nos bisa e oye estudiante ku ta por tambe ta pensa van, oke bon, e wega amistoso ku nos ta buska awo. E wega amistoso ku nos ta buska, pa esei ta den preparashon di nos selekshon. Te men di aña aki no tin Nation League, anto ku otro aña aki otro paisnan ku ta miembro di FIFA si ta keda hunga, so nan ta hunga klasifikatorio. Ke men di ora bo ta haña ku bo para ketu sin hasi nada, ke men di nan nan ta desaroyá bai laga nos. Si. Ke men ke esei, laga mi purba asina aki. Dikon ora nos koha, nos kohe den paisnan ku ta kai den nos Nations League, ku kisas ta den mesun grupo B ku nos, pero den otro grupo. Bo comprende? Segun mi laatste, mi no ta corda cu ta tatin un grupo B ta tin of ta dos grupo B ta tin, pero den esey nan mes, laga mi bisa tin dies pais cu nos por con, cu nos por competi contra dje, cu nos por midi forsa contra dje, cu eigenlijk ta cay den nos categoria, na lugar di, anto eigenlijk mi ta bisa bo mi mes no sa na unda Niger su su categoria ta cay, maar no mi ta dici pensando van unda e cliente su pregunta ta bin, anto unda e kiba. Dicon nos coge ora ey bijvoorbeeld pa bay na paisnan den serkano kaminda ta kai bende nos Nation League. Masha fásil. E paisnan ei no ta hunga kontra bo. Pasobra bo ta miembro di FIFA. Nan daña punto. Ki mende bo tin ku bai skohe den ku lup bo tin ku wak ta ken ke ke hunga kontra bo. Si bo ta miembro di FIFA nan ta bin hunga kontra bo. Pasobra nan ta haña punto Pa e wega ei. Pa e wega ei. Anto p'esei esei ta nos problema. Ki mende no tin ku buska masha. Ora ki nos ta buskando un ekipo ku por bin hunga na Boneiru. Pa nos público tambe mira nos seleccion na Boneiru. Exacto. Sí, pero esei ta hopi ta ku lup. Nos ta bezig buscando si bo wak kua kua ekipo lo ke bin hacié. No, pero ora ei mi ta kere na ora bo duna e splikashon aki ora e pueblo boneriano tambe ta komprondé ku weliswaar abo por kier pero bo tin ku aseptá loke ku bo haña. Haña, sí, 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 pasobra ta Anto tin bia esaki tambe ta nifiká loke ku bo haña ta un tiki fuera di bo forsa. Forsa. Sí, sí, Pero atrobe competi bo ta bay pa competi na tur momento. Momento, sí. No, mi ta kere di acuerdo cu esey. Sí, Luti, nos tabata bezig na unda eigenlijk abo como presidente ta mira cu abo ke mira mas desaroyo den escuadra esaki mi ta disa haci e resumen bo a duna di conoce bo ke mira mas bo ke profesionalisa den e cuadro di federacion di futbol di cua bo a menciona referee department, wedstrijd secretaris, awoy bo a menciona tambe technische directeur. Tin mas? Sí, sí, mane ta tur caminda den den tin un un general secretary. General secretary, ok. Cu ta apart men no ta den directiva. Cu men di cu tin cu haci achter trabounan. Bon, cerca nos, nos tin cu bisa bon, nos ta bay general secretary, nos ta busca un persona cu ta guiando, guia tur proceso cu tur e hendenan cu ta cay, nos bisa Bo no sa nombre ei, ku ora bo nombra nan, nan mester tin un hende pa nan ku ta riba nan ku nan tin ku duna kuenta na ne. Ok. Anto esei tambe nos tin ku bai buska ki men di ku tin Wen ora e ei, kuater ku nan si. la mi E tin kuater akinan, nan mi tin referee department, wedstrijdsecretaris, technische directeur, general secretary. Secretary. Kua di e personanan ki ta bai ta responsabel pa skibi proyekto nobo? Kua di e personanan ki ta bai ta responsabel pa skibi pa bo por haña? Pasobra wak, tur respet, ami ta kere bèrdat 400.000 Concacaf, 400.000 FIFA, great. Pero mi no ta kere ku ta esaki ta e úniko disponibel fondonan ku nos por haña. Mi ta kere tin gobièrnu di Boneiru, tin gobièrnu Hulandes, tin futbòl tambe en general, UEFA, kaminda UEFA nos a yegi skibi, mi sa e containernan a bin for UEFA, ami ta papia di lokual ku mi sa. Kua di e kuater personanan ki ta bai ta responsabel pa skibi proyekto pa asina ki sòru pa mas fondo pa Bon, a kada FFB? den nan departamento mester skibi, mester bisa bin bin ku nan wil, por ehempel, e general secretary ku bo tene anto e ta kompilá nan, nos di skibi proyekto pero a base di e gegevensnan manera pa refri nos mester bo mester di entrenamento kon bo ta bai hasié, kiko sènte bai sali ku tur bo groten ku tur e konei, anto ora e ta bini nan anto einan nan ta skibié. Despues bo busca e cu e meneer no bo pone bo ta of juffrouw bo ta pone laga nan beschrijven ya bo tene bon beschreven pa bo por presente. No nos ta bezig masha tempo cu nos gebouw nos ke yega nos mes gebouw esey ta nos mira pero nos Pero esey tambe ta algo cu bo por skibi como un project voorstel. Si nos ta skibi project voorstel pero nos problema ta tereno pasobra prome cu nan bisa un tereno enton ahi nos ta pega. Masha difícil pa Pero atrobe el último no ta e contesta. Di e kuater persona, boso wak, di ke mi ta bisa, si bo ta bai profesionalisá, bo tin kuater funshon ku bo ta profesionalisá. Esei, ma bo ta bai invertí den kuater di e funshonnan aki. E funshonnan aki ta bai ta personanan ku ta pagá. Nan ta wòrdu pagá, kome probablemente si bo ta buskando e personanan aki ta pasobra bo tin fondo pa nan kaba. Pero ami ta pensa gewoon, ami ta pensa vanuit kompania semper m'a dirigí, si bo tin un di e personanan aki, ku ta responsabel pa generá mas sèn, un beki bo por pone un di sinku persona, di seis persona serka, pero bo mester tin un persona ku ta generá e sèn sí, e skibi e proyekto. Ta p'esei mi ta puntra kua, paso tur rèspèt, mi no ta mira un wèdstrijd sekretaris ta bai skibi esaki, tur rèspèt, un tèknische direkteur no ta un, mi konosé ke trabou di tèknische direkteur ta, e no ta un persona ku ta bai skibi, paso e ta bai ta responsabel pa bo selekshonnan, pa bo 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 manera di tur e kosnan ku ta kai boi di eigentlik tèknische achtergrond, e no ta un administratieve achtergrond. Bo por bisa e departamento di refri por pasobra anto esaki ta depende tambe di e persona ku bo ta tuma den dienst. Laat mi duna un voorbeeld. Ami bijvoorbeeld ta forma años caba parti di Comision Futbol Hubenil, pero na momento cu mi ta tin cu bay scribi proyecto, mi ta corda mi a acudi cerca Jeffrey Livingstone. Esey ta un persona pasobra el a yega haci'e caba pa baseball, anto haña aprobacion. Pasobra esaki ta un trayectoria basta largo. Ta p'esey mi ta puntra cua di e personanan ki esey, sorry? Si, nos tin oyente, nos tin oyente na liña. Sorry. Alo? Un momento asina aki. E no ta bayendo? No, e no ta bay. Nos ta bin bek. Ta p'esei mi ta puntra, kua di e personanan aki ta bay genera sa, wak, ta great, pero kua di e personanan aki boso ta pone, pasobra esei mi ta sinti, sorry, esaki ta algu mi ta sinti falta den dje den FB. Kua di e personanan ki ta bay genera tra proyekto pa bo pa bo genera sa mas ku ta no ta e 800 mil ku bo ta risibí 400 di. Si. Yes. Hello. Alo, bon tardi. Bon tardi, saludo. Ryan, kon ta? Bon bon, trankilo. Luti, señor Luti Valentin, kon ta? Kon ta? Bon, Luti, ami tin un pregunta los for di henter e proyectonan ku Ryan ke trai. Mi pregunta ta of mi a komprondé ku selekshon di Boneiru den yüni lo bai hunga par di wega. Anto ku ta bezig ta trahando ku e tin e selekshon ta bai un par di wega aki na Boneiru pa e fanatikonan mira nos selekshon na Boneiru. Awor mi pregunta ta, kiko tin di bèrdat ku e selekshon ku tin ku hunga na yüni ei ser kristalisá ku ta hungadónan di Boneiru ta bai usa pa hunga kontra e selekshon òf ku lo bai buska hungadónan ku ta den selekshon ku ta hunga na Hulanda pa nos tambe haña nan mira hunga na Boneiru akinan? Esei ta mi pregunta. Ok, bon, mi ta contesta bo mesora. Wak, e intencion ta, wak, e cuando bo, e weganan aki ta wega di entrenamentu. Anto, e intencion ta, te, no ta wak mi malo so mi ta coach, pero e coach ke mira e hungadornan djaki. Pasobra por ta tin bia tin hungador djaki riba e posicion cu ta mion ke esun cu ta busca fulana. La no ta pasobra bo ta na Hulanda bo ta mion ke esun. Ke men aki nan por tin. Anto esey e ta bay wak. Ke men di, ey, riba e posicion ki mi tin hungador cu ta. Ku por profilá, ku por bini ku mas training i tambe por yega na e nivel di esun di òf pasa e nivel mes. Exacto. Anto esei esei e entrenador ta bai wak. Pasobra bo tin ku meng ekiponan si. Ke men di bo no por keda ku bo ta keda buska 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 un dolan si nos ta bula si nos tin ku bai buska un selekshon grandi ori. Ke men di nos tambe ta p'esei mes nos ta hunga kampeonato nos tur pasobra nos ke desaroyo. Anto desaroyo ta ku mi hungadónan tambe sa por desaroyá yega na e nivel ei. Si no mi tin desaroyo. Ke men di esei ta desaroyo reni. Sí, mi ta kere tambe pa akudí n'esei. Toevallig ayera ta tin reunion pa e mayornan di hungadornan ku a kai den preselekshon U 20, di kua mi ta kere esaki ora si nan a kompartí den reunion. Esaki ta algu ku mi ta kere no ta un sekreto, pero mi ta kere ta bon si, mi ta kere pa Renny tambe, ta bon pa esaki nos por invitá Rudolf mes ku staf den programa pa nan por amplia riba esaki. Pero lokual ku Rudolf a bisa tambe ku Pa e muchanan di U 20 train pasobra na juni e ke mira di e hobennan ki tambe den e selekshon di senior pa profila eksaktamente lokual ku Luti a bisa pa wak unda nos talentonan mes ta anto kiko nos mester de sigui desaroya riba nos talentonan lokal. Nos tin otro pregunta na otro oyente na liña? No, ta mi mes ta otro mi ke sigui amplia riba e pregunta. Mi ta kere di bèrdat bo ta wak e parti di desaroyo. Pero e desaroyo no mester bay bira cu ta simplemente usa e muchanan djakinana pa scapa cen, gasto, anto ora cu mester un e weganan internacional mes toch ta bay tene nan afo cu argumentonan, nos pone asina, fofo. Bueno Anny, laga mi bisa bisao, e un adónan di Hulanda no, pa nan hunga pa nos, nan mester tin un band ku Boneiru, sino nan no ta permití bo hunga. Anto mi ke pa bo konta mi riba debe kuantu hungadó na Hulanda tin band ku Boneiru, ke band ku nan ta pidi. Nos a yega pidi pa un hungadó, nan di ku ah ah ah, su welo ku su kopo biba na Boneiru, pero e mucha nase na Kòrsou. Sí. Nan ta permití, ke men un ta un ta di bia nos ta papia fácil, pero we ora bo wak e reglanan, ke men di ku bo sa kiko regla ta. Pero lokual ku Reny ke bisa ta, pa bo no laga e muchanan train awor aki krea krea e impreshon, anto despues bo ta bisa no bo ta bai ku Hulanda nan tòg tòg bo anto despues bo ta lokual mi ta ke men ku argumento fofo mi ta kere esei mes lo tin ku splika pero lokual ke men ta ku bo ta kita nan fo'i mesa. sabiendo ku kisas ta nan a sigui train, anto tòg ora momento yega bo ta bai ku bisa diesinku hungadó di Hulanda ta bai ku tres so di Boneiru. Esei ta head coach. Mi ta kere ku head coach lo mester bisa. Mi ta bisa awor, mi ta kere e preguntanan ta korekto pero mi ta kere bèrdat ta pa e kinan ta bo evitá Rulof ku su staf as mi ta kere Renny por evitá Rulof asina ke ta e bèk for di Klein Kòrsou kaminda ta ei òf ta Klein Bonaire nos yun sa unda Renny ta, Renny ta pèrdí. Alerta pa nos wak ta unda e pasa esei. Sí, Luti. Nos a sigui riba e desaroyo. Dikon ami ta puntra esaki? Pasobra ami ta kere den tur bia bo mester bai dilanti. Antobra atrobe si no si ami sabiendo ku e konosementu ku mi tin mi sa tambe ku ocho shen mil no ta nèt nèt nada. P'esei i mi ta laga e kos onda manera ke ta hopi pero e kos den un kou bo ta sak'é. Sí. Bon tardi, bo ta na bo ta na mi tin oyente na liña? Si, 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 ta mi mes atrobe. No, Randy ta riba Boneiru. Esaki na. Anto tende, locual cu mi tabata kere trece dilanti tambe, no. Wak, laga nos ban franco cu otro, laga nos haci nos futbol mas serio. Anto boso me tene un un fluit tabata fluit cu ta bay hunga busca refnan for di Corsou. Awor mi ta puntra dikon no ta yama puntra pasobra bo tin ku hasi bo tin ku puntra no laga nos nos tin hende nan kapasidat kinan ku por fluit wega ta bèrdat Luti òf no. I Bibi ta kontestá un mesora, Wak, no a ta mi mes asina ku e rèfrinan. Anto ta riba petishon di e rèfrinan nan a bisa tene aki, nos tin hopi wega, anto tin dia, anto kòm nan tin ku wak wega grandi, ta nan mes ta floy juvenil tambe. Anto tin dia nan ta bisa no, nan no por, anto nan riba nan inisiativa, anto ta nan mes a hasié tambe, buska rèfri ku por yuda nan afri Kòrsou. De bes en cuando ora cu nan ta perta. Un ta FFB. Si, si, si. Anto, anto esey mi por haci nada contra dje pasobra ta nan. No, no. Esey ta ta mesun cos tambe mi ta bisa bo e cos bot. Esaki pa Marta tende cu no ta luti tin tanto aña asina sinta den FFB como presidente. Ta e teamnan di Boneiru Ta nan ta vota pa Luti keda sinta. Ta un señal ku ami ta sinti ku Luti ta bon. Sí. Si mi ta robes yuda. No, danki. Mi ta kere esei ta e Martin riba e klabu i ta p'esei mes mi ta papia ku Luti no over di desaroyonan ku a tuma lugá kaba, pero mas bien mi ta kere tende di Luti kiko ta e desaroyonan ku e ta deseá di hasi ainda. Pasobra Manera nos sigui papia varios bia caba Luti por saca e buki aki mustra bo tur e desaroyonan anto nos sigui papia di dje tambe for di unda bay yega haña FFB y unda FFB ta awor aki pero nos mester ta franco tambe ta mester tin un caminda di unda FFB ta awor aki y unda nos ta bay pa aki tanto aña. Nos tin e tambe ke men di nos tin e plan e plan en kiko kiko lo mester desaroya pa nos yega 2030 pa nos yega caminda ku nos ta anto lo ta bisa ke men di ku pa beschrijving natural ke men di E e la nos bisa esun di refri, e ta traha su cuadro di refri, anto e ta presenta enton ora nos ta busca, bo ta busca con hende tene ki beschrijf con so. Bo no ta bay busca hende pa beschrijf pone, ki men di cada bes cu bo tin e proyectonan aki beschrijf e proyecto aki completo, pasobra bo mester a hendenan cu bo ta bay pa beschrijf cu e ta den loop, pasobra bo ta bay beschrijf no solamente e proyecto pero e financiamento y tin hopi di hende ey. E esey nos ta bay haci, ki men di cu na momento cu tin e cos ey ta cla, ki men di na e. No mi koe ehempel, esun di ref tin ey kiko kiko mester hasi, nos ta lag'é den un, nos ta buska un profesional nos ta bisa laga pa skrijven pa nos, anto ora nos ta presenta e proyecto. So, por tin un pone tur su kantlijnennan ku tur kos ku pa bo por presenta. Awor, na mi duna un voorbeeld di kinan. Buska un profesional, ami ke men buska un profesional. Laga nos bisa bo ta probecha un profesional, bruto bo ta pone un bon salaris mara na dje riba tur kos. Bo ta bisa Luti, bo ta pone un bruto salaris di 5000 dollar, esaki ta 60 mil dollar riba aña. Ku e eksigensia ku e persona aki mester trese na proyekto 500 mil pa aña. Kiko ta stroba FFB di introdusí algu asina? Si, si, pero ke ben di momento bisa pero ora ku ben di pero Paso ora bo por kuminsá wèrf, sorry, mi ta usa palabra no le, ora bo por kuminsá wèrf buska buska hende for Hulanda, paso mi no sa mes ku na Boneiru tin hendenan sintá ku eigenlijk a traha den e organo profesional di FIFA ku Concacaf kaminda nan sa eksaktamente kon pa tap in den e fondonan i pidi proyekto. Paso. Tal yere mi ta papia ku Luis mi bisa ora mi ta mira kon e coaching department di Ruba kada bes ta tepe nan un hende di dos aña bin fo'i FIFA paga pa ta na Aruba. FIFA paga un persona pa biba dos aña na Aruba pa develop tur e coaches nan. Awor ke atrobe Concacaf ta einan. Tiki tiki bo ta mira nan ta miembro di FIFA, nan ta profesionalisa nan mes den skibi proyecto ku automaticamente ta genera sa mas sèn. Pero bo sa dikon? Den Caribe, ta pasa e FIFA abri un kantoor den Caribe. Niun hende no tabata sigui proyecto. Anto tur e sèn di proyectonan, manera Aruba tin hopi sèn ku den FIFA ku nan no a skibi proyecto pa nan. Anto e sèn ke ta para ya nan. Si, FIFA. Awa imagina bo. Hopi sèn. Ki ora nos a kuminsá skibi proyecto na Bonaire aki? Ta p'esei FIFA manda nos skibi tur e proyecto. Ke men di ku serka nos, ke men di ku no ta miembro di FIFA, nos ta tin proyecto ku nos ta, nos mes ta traha nos kos. Men bo sa ku nos a traha hopi proyecto pa FIFA. Ke men di ku Ku enkele tin goedkeuring pero ku nos no por haña e financiamento p'e pero nos mes tabata traha nos proyectonan. So ku nos no traha proyecto manera bo ta bisa nos no ta por tin e kleedkamernan na Rincon nos por tin otro so nos mes ta traha proyecto pa pa UEFA. Si. Mi ta bai lastu esaki ta no esaki ta batata moli. Trese e ekstranheronan ku ta drentando futbòl boneriano esaki ta mi ponencia. Ta un adicion positivamente pa futbol boneriano. Ki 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 FFB su presidente mester pensa di esaki? Bon, accionnan cu ta hacié positivamente. Tin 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 cu no ta hacié positivamente. Pero wak nos regla ta permitié. Ki men di tanten cu un regla ta permitié bo no por haci otro. Ki men di nos a trata hasta di di nan su regula e regla pasobra mi a yega bisa e ekiponan, ekiponan di di nan no cu un ekipo cu for riba Peru. Por manda busca djesun la no bisa. Hungador latino skibi nan in, dos schrijf nan in por. Schrijf nan in, hunga bala keme nan no bisa bira campeon pasobra nan a gana nan. Si, e regla ta permitié. Si, e regla ta permitié. P'esei nos ta bin ku cambio den regla pero atrobe te ekiponan mes a bisa lag'é manera ke ta. Lag'é manera ke ta. Como di kimen di tur bia nos ke sera tur e nachinan nan no bisa nos ke yega einan pero. Ta nos ke men di, anto asina nos reglanan ta, ke men di ku den bo mester bai reunion general, esei ta tur organisashon, ke men di bo mester bai reunion general pa reunion general anto ya kon nos por bula riba kai abou ta asina e ta, ke men di Mi ta te hasta sera. nos kampeonato. Awel si, mi ta sera asina ki ora di kualkual ku mi ta tende di bo, Uno, statut ta sumamente importante. Dos, reunion general proximamente ta sumamente importante. Ki nos por spera di esakinan? Esakinan ta bo ultimo palabranan tambe. Mi ta kere ku laga bo mester luna kita luna di fiesta ki bendisi, pero den mei nos ta yama reunion. Anto plus e statut tambe nos ta bai pasobra nos tin ku mester yama den reunion. Manda e statut for Chawaki pa tur ekipo. Ta bolbe manda un bia mas. Kawambo. Pa por akordá ku ei pa kaba. E tabata difísil, no? E statut tabata, mi mes a pasa dopi kos pa mi kambia sierto kosnan. Anto bo ta haña tambe ku kon e kap ta kontrol'é tambe, no? Awe si. Sí, sí, anto esei ta e punto. E kos. Pero den mei bo ta haña tur dos. Bon, mi ta contento, mi ta contento tambe di yamadanan cu a drenta. Danki oyentenan, danki pa scucha nos den otro programa Mi Deporte 94.7. Esaki tabata ta e final, esaki ta ta awe Lutvi Valentin. Luti, danki atrobe pa semper di cualcua manera cu cualke batata cu mi bende den bo scochi pa te yakinan y comparti cu nos. Y mi ke bisa bo no te mañan, no te awero, pero te un proximo bia. Danki. Un kos ta sigur, laga nos tur komo boneriano sostené produktonan lokal. Ora mi ta papia di esaki, di unda mi na smi no ta papia ku no ta di Punto Blanco Chicken Farm. Kaminda nan ta kampion I e webunan di dushi tur hende sa kaba. Webu, galiña, tur kos di win ta dushi. Yama win na shete shete shete, sinkuenta diesdos pa sinigi bo galiñanan fresku i bo webunan dushi dushi. Tembe ta bisa, bo ke biai, bo ke bai ku un fakansi i bo ke sinti bo sigur ku niun ladron no por drenta bo kas òf negoshi? Yama Marisol o Benito no na SSS Security shete un shete ochenta i un binti sinku nan ta duna bo un bon servicio. Na prijs di baka flaku. Obersi Group Bonaire ta aki, nan ta sitá na Kaya Grandi ku number di telefòn 717 87 41. Nan ta ofresé tur tipo di servisio di kopí, saka potrèt, A4, vergroot mapanan di kas, plastifiseer, e e tur lokual ku bo tin mester, ku di un manera òf otro, Obersi ta ofresé tur e diferente kosnan aki. Pasa libremente na nan ofisina na Kaya Grandi 72. Rocargo Services Bonaire, sitia aya na Kaya Industria 12, ku nan number di telefòn 717 6502, ta yuda bo trese tur karga for di paisnan pafó i te na Boneiru te den bo por di kas si bo pidié pa delivery tambe. Bo no tin no di warda ku karga paso akinan nan ta yega Boneiru, tende ki bo mester di un oferta yama nan libermente na 717 6502. Nos ta sigui tambe, si bo mester bo djentenan drechá kiko ta blanku blanku, pasa ayanan na Caribbean Dental Care, si ta aya na Kaya Corona. Nan number di telefòn ta 717 81 06. Nan ta ofresé kontròl di djente, saka potrèt, ranka djente, yena tambe i pone korona ku beugel na preis hopi pero hopi bon. Hasi un bishita pa bo por komprobá pa bo mes. Nos ta tambe ta Onderlinge Hulp ta ofresé seguro na un i tur ku ta pagabel i resonabel. Pa bo saku. Pa bo skohe bo pokete, yama na telefòn 717 52 91. Tambe nos olo kuida akinan nan ta ofresé na Dushi Flavor Taste Corner. Akinan bo ta haña bo ku breakfast den parti mainta di pan ku ham and eggs, kip curry den ay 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 para bo ketu nan nan barbecue hunto ku e papia mes. Imagina bo nan galiña stobá ku galiña stob ku barika ku kabritu stobá. Dushi Flavors. Tende ki yama nan na 717 1965 of 795 86 56. Esaki tabata tur pa awe. Un saludo tambe pa Erika omo. Erika sigur si no, Erika mi faya la mi papia kina pasobra mi falta un mas aki. Kon mi ta hasi lubida kaminda mi ta kome merdia? Seka mi brother. Para ketu. La mi sa bo kiko e koki awe tin di Omira's Catering. Awe tin lasaña di karni, kabes ku higra, baka stobá, mochi korkoba i sòpi kabritu. Tur esakinan ta wòrdu sirbi sea ku aros òf aros moro òf batata fresku asá òf batata fresku alá sea ku òf sin spinazi. Nan tin berdura herebé òf salada bèrdè. Omira's Catering, yama nan na 780 28 80. Esaki tabata tur pa awe i nos ta ei bèk te un próksimo bes. Ami ta ei bèk otro siman. Mañan den programa bo tin Rey Finis den dje e ta bai ta papia over di E weganan interinsular ku ta bai tuma lugá aki pasobra ta yen wega internashonal ta bai tin den wikènt aki i mañan Rey Finis lo amplia riba esaki huntu ku Indebon. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights y towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38, 45 of shete diesshete, 38, 48. Tambe na celular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba malecon colo berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djamars diesinku di aprel di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den e bario di Tera Kòrá, Kaya Teresa Hilario, Kaya Valdivia, Kaya Uruguay, Kaya Paraguay, Kaya Orinoco, Kaya Domingo Bernabela, Kaya Bermejo, Kaya Yagueribe, Kaya Chico, Kaya Desaguadero, Kaya Gurupi, Kaya Juruena, Kaya Mamore, Kaya Shapurá, Kaya Zaire, un parti di kaminda Esequibo, Tera Kòrá Ranch i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto, e luna di april t'e so tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason nuebe di april. Awe nos tin cerca nos como invitado representantenan di Fujikibo y tambe di e programa Herencia. Nomber sintá mi dilanti tin e fundadó, kreadó, esun ku tuma inisiativa, Boy Franklin, pero Boy Antoine ta e nomber konosí. I banda di dje mi ke pa e mes introdusí su mes, ale e e mikrofon mas leu. E tambe ta parti di e grupo di Fuekibo. Emma, bo por introdusí bo mes ken bo ta i ki bo trabou ta? Sí. Mi nomber ta Emma Prat. Anto mi tra mi ta traha komo lider di proyekto eigenlijk na Fuhikubo, pero manera tur hende sa mi ta kere Fuhikubo tin un team hopi chikitu, dus eigenlijk nos tur ta yuda otro den diferente Dus tarea. un manager van alles. Precies. Boy, bo amor pa kultura ku historia di bo isla of en general? Unda el a nace? Na skol? No, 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 esaki no, esaki mi tata. Mi tata ta kombersa ku mi semper ku di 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 pasado, no asina tantu kultura, pero ta historia popular di antes, nabegashon, e ta nabegante, anto poko poko einan mi a kuminsá interes. Anto a kombiná ku naturalesa tambe, esaki dje mi a siña ei, obvio nan ta. No ta pone énfasis riba esei, pero mi tin hopi mas afinidat pa naturalesa ku mi tin pa historia ku kultura. Ei nan a kuminsá. Ei nan a kuminsá. Anto, ki ora bo ta konvertié den, no solamente, no na mi hòbi, as kasi bo bisa bo un mishon di bo bida? Bo, mi a kuminsá ta mi tempu ku Extra a sali, shete seis. Den shete seis ya kaba mi a kuminsá ta skirbi algun artíkulo over di historia di Boneiru, mi ta kòrda. E promé artíkulo ku mi a skirbi tabata un página, un entrevista ku Ramon Soriano ku tabata biba na Lac di e parti di e famia Etsa. E ta promé artíkulo ku mi a skirbi di historia, papia kuné. Anto e kos a interesa a sigui krese, mi ta papia ku mi tata. I asina mi a kuminsá dediká fe aña di ochenta mas o ménos tur e korantanan di Pasku di Extra na na historia. Korekto, i tabata asina. El a el a krese, el a bin radio, mi ta kere na fin di añanan setentanan ei nos a kuminsá, mi a kuminsá bin radio promé pa hasi notisia. Pero despues tambe cu un programa di cultura djasabra mainta ta yende ta ey, awe ta becu e tempo ey nos ta mi Radio Topico. Anto el a keda grandi ca mi tin algun pasa mi a hala tras for di becu pero e ta ey. Y television, television ene como a hinca mi den television ta prome cu herencia cuminsa Herbert Cecilia, Ya, mi conoce di añanan setenta ni tambe, anto el a hinca mi den television, a ser conoci pa su storia largo y cortico cu algun, abo ta yama nan cineasta, Gibi Libier, cu a fayece, y Anthony Douglas. Nan ta e prome antianonan cu a studia pelicula na Film Academie di Amsterdam. Mi a traha cu nan diferente proyecto. Asina mi a bin haña konosementu di televishon. Pero herensia mes a bin te na aña 2000, ora ku nos a selebrá siman pasá e bintisinko aña. Mi a splika un kos ku ta zona straño, pero e ta ku herensia a kuminsá sin struktura, Sin nada. Anto sin planifikashon ni organisashon, ya, nada. Gewoon Johnny Jesurun Ku ta un e doñonan di Nos TV. Di Nos TV. Flamingo TV. Si, Flamingo TV e tempu ei, òf TV di Zoom. E di ku mi amo kuminsá un programa di di kultura, ta Cliff aki, Hermancito, yu di Herman Gruber, nan dos na mi disposishon. Ya, e úniko kos ku mi a aseptá di bai entrevistá hende grandi. Loke mi tabata hasiendo kaba pa loke a bira Beko despues. Radio Tópiko nos tin hopi entrevista grabá di e tempu ei. I nan ta riba e website tambe di nos archivo boneiru punto com. Asina e kos a kuminsá, sin un struktura, sin un un vishon. Nan ta bisa di mi ami ta vishonario. No ta tin niun vishon ni ta kon tira mi den laman. Anto e programa a kuminsá. E promé programa ta ku un ohochi, Jozef òf José i Jozem Tilman di Antriol. Nan ta tin segun 89 aña e tempu ei. Nos a kuminsá e programa. E programa, promé programa e Cliff a grab'é. Tòg un anekdota masha masha spesial semper Cliff ta papia, mi tambe ta papia. Nos a bai graba nan na nan kas un djasabra tardi. Cliff no ta tin masha eksperensha na e tempu ei, el a grab'é sin oudio. Pero e ta tin masha miedu di bisa mi ku e kos ta grabá sin oudio, despues mi por a wanta mas, e di ku mi ya, nos post e programa. Mi di awel herencia caba mi ta bay mi ta bay haci mas mi con mi bay bek si kendenan pero si abo regle bay si kende bek anto eri mi por continua toch of nos a cuminsa anto el a bay si kenan el a usa un pretexto cu ya nos a graba na cas pero eynan e auto ta core brommer yo no graba na cunucu anto nos a graba e prome herencia ey na cunucu di e di Jose Sigume na den bario Mexico. Nan ta yama einan eigenlijk San Miguel, pega ku un lugar, un kas kaminda Joe Regales, Joe Clarinet ta biba. Net einan nos a, net un kas pariba dje einan nos a graba i preta ku despues di hopi tempu nos a graba Joe tambe na su kas einan. E Joe Regales, si. Joe Regales. Asina e programa a kuminsá. Bou di Flamingo TV, TV di Sun. Nos a keda asina te te despues di mas o menos dos aña y mei nan a bay Corsou. Nos tabata kòrda nan a muda bay Corsou ku nan stashon. Despues di tempu nan a bende e stashon ei ku De Stefano. Anto e programa tabata menasá di stòp. Anto a keda anda prèt. E hende ku a pone ku e programa ei no a stòp. Ta Ramoncito Boy. Ta diputado segun mi. Tin den bo su mes tempo den segun mi. Anto e ta tin Ivan ta traha na komunikasi. So Ivan ta tin un par di kes kes kende na ayuda ku su koleganan. E ta traha komodo. Anto e Ramoncito di amo tuma amo aki bai traha herensia kuné. Herensia di. Anto ter beschikking. Ter beschikking. Es keda paga su salario. Si, la keda asina te ora ku. Te ora ku nan a stòp esun te ta beschikking ta por mas, ke men bo sa despues di 2010 den ku nan a kambia, el a keda un par di tempu ta por mas, anto nos a yega na un desishon ku e salario di dje ta bira un supsidio, un forma di un zorgcontract pa gobièrnu òf gobièrnu ta paga e ora ei pa e kontinuá ku nos, el a traha. Bou di e forma i tambe ku nos basta tempu te despues ora ku bo mester di anda den ambtenarij ni nan por a regla su posishon huridiko bon, penshon, te ora el a bai bek gobièrnu. Te ora ei ku e supsidio ei nos a tuma mas hende, nos a tuma. E supsidio si a keda? Si el a keda. Maña Gerrit ta uni nan ku a traha diferente otro hende despues a bin Anneke ku ta e ketu bai. Asina e. Anneke, si, si. Anneke. Asina e. E kos bai, pero m'a traha ku hopi mas kamera men, kamera vrou tambe, hopi bieu. Herbert mes tambe bo. Herbert tambe a graba un par di programa kuné, pero no ku e ta den e sistema. No, den e structura. Si, nos a biaha bai Ecuador, bai graba, Kòrsou tambe lo bai ku mi, segun mi, si. Asina e programa a kontinuá te awe. Nos ta graba te ora aki, mi ta kere den nos tin 2500 programa, si bo konta tur anto ku ya nos tin 2000 pa 2500 programa. E nan énfasis ta riba e herensia kultural òf herensia históriko? Ya, herensia bi, e ta un struktura no, e programa si tin un struktura. Bo tin, mi ta papia ku nan tokante nan nan infansia. Bario na unda nan a lanta, bo sa kon e bario ta ta, na unda ta tin tienda, ku si ta tin awa, na kua post nan ta bebe ku e awa, ken ta bende awa i regenbak, eseinan ta e preguntanan standard. Den kuminsamentu di e programa bo ta puntra nan, programa ku mi ta hasi semper ta kon nan a lanta, ku ta hende nan ta tin moda, nan ta hende pober, bo sa, i nan ta hopi abrí. Nan ta konta riba esei, bueno, tur sort di kos segun e kontestanan ku bin, Bo ta e ta borda sigui bai. bai. Anto den e ultimo partinan bo ta papia riba aktualidat, ke men di kon nan ta mira Boneiru, kon Boneiru a bira, asina e struktura. Bo mes sa, bo mes Sí, sa mi ta mira, sí, ku sí. ta den e programa Sí, sí, sí. un bia tòg? Sí, sí. E bo muri ainda, bo ta ainda? No, no, klap, klap. No, no, no. Mi ta bon furá. Bo bon Bo ta furá. kaba traha un programa di, di, así, así di brua? Sí, sí, verdad, verdad. Verdad, sí, sí, una bon fura. No, pa ser e programa así, nos a kuminsá graba na Boneiru. Despues bo ta ripará ku na Aruba i Kòrsou tin hopi boneriano. Enton nos a bai e ora ei, nos a krusa frontera bai Aruba. E promé biaha ku nos a bai Aruba mi ta kòrda ku ta Wichi Wichi de Palma a regl'é pa nos. Ku nos por yega einan bini en kontakto ku e, bo por bisa e último generashon di bonerianonan ku a bai Aruba den añanan trinta, añanan binti hasta pa traha na Lago ku ku nan nos logra einan nèt nèt. Awor aki mi ta nos a punta na Aruba siman pasá mi a graba e segundo generashon di boneriano. E mayornan, nan mayornan ku nos no por a entrevistá e tempu ei, nos a papia ku nan awor aki riba nan. Na Kòrsou mesun kos. Hopi, hopi boneriano nos a entrevistá ora nos ta einan. Na isla ei nos a probechá tambe entrevistá hendenan di Aruba mes ku tòg tin un relashon ku Boneiru òf hendenan ku ta, bo bisa, ta pilánan riba tereno kultural, polítiko di e islanan ei. Mi pone bo ehèmpel na Kòrsou mi a entrevistá Elly Soliana, Macario Prudencia, Luti Samson. Pater Brenneker. Pater Brenneker no, esei net net nos no a logra, pero Belkis ku ta un di tabata un di e Kolaboradornan. Kolaborador ku ta biba na Hulanda a entrevista hende na manera tanta Irma, tanta Saida, Aitel Hernandez, asina e masha hopi hende Importante di Kòrsou, Don Martina, asina el a bai den e direkshon ei. Anto ami tambe a entrevistá hopi hende mas tantu riba e tereno kultural, musikal, hopi hende, hopi hende. Mi ta bin bes ka bo Eva. Dis pa mi e pidi ser e pidi aki. E pida aspekto ku tin e historia su tras di tur loke ta bisa ta un historia oral. Ta skucha, tende. Bo ta tin, mi sa ku bo mes, òf ta tin manera pa bo verifiká sierto susesonan? Tin bia mi, tin bia mi ta hasi ora ku mi sigui traha riba dje, mi ta bai hasi mas investigashon. Bo tin, esei ta Fuikubo, tin un kolekshon enorme. Nos a wara tur e korannan èkstra for kuminsamentu. E asuntu ku ta bisa ku ta tin tempu e tambe ta wardá pa futuro generashon. Pero nos tin tur e kon ei wardá. Awe dia tin tin. No, loke mi ta menta ora mi konta bo un kos. Bo ta verifiká? Sí. Bo ta tin manera pa bo bo. Bon pregunta esei ta. No, ami ta wak, mi ta mi ta hasié, mi ta mi ta aktua manera Pater Brenneker. Oké. E shon a konta su kos. A konta su kos, te kont'é. Oké. Pero den den portal di Suez mi ta topa ku otro hende, mi ta. Ku bo si bo tin link. Mi ta tal i tal bucha papia di tal i tal kos, e ta kuadra, e bisa bèrdat òf no, asina e. Asina bo ta forma pa e e e e klu, e regla di historia oral ta ku bo mester buska mas fuente. Un hende bisa bo. Ku por por si kafula ta einan, no por di bo di ku mas hende ta bisa mes ku. Juist, i no i no esei depende komo ta formulá e pregunta tambe. Si mi sa ku aki tras ta tin un pos ku yama pos di kafula, anto mi ta puntra nan, mi ta bin puntra nan, oh ma aki tras ta tin un pos tòg? No, no, ta aki tras ta tin nada, bo sa e pregunta mester ta ophetivo. Nan ta bisa ku tres hende, kuater hende bisa ku ta tin un pos. Bo ta asumí ku ta tin un pos. Korekto. Te ora bo te puntra ya kon e pos ta ta pos di nochi òf pos di Feliciano asina i asina bo ta yega na Bo ta poko pos. A lo largo di hopi programa bo keda skucha skucha bo ta yega na e e konsepto mas o menos korekto. Ku sierto sertesa ku e kos a eksistí. Juist, juist. No bo yega ku un informashon di un hende anto ku e pone komo un konsepto ku ta asina ta ta. Sí. No. I tin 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 Wanneer koral. dis bey nan comprende si si semper mi ta gusta hari na caminda di bay Sol Company semper nan bisa cu tin un kelder di pia di Pederstuivestad. Bon bon pregunta ta tin ta di wende ta scribiendo un un articulo pa un revista cu tin sali na un hotelnan anto nan amigo yen cos dice Pene ama perde su pida na pia na Sint Maarten. Sí, ora nan ward'é den un boto. A yega den nan di ta pidi. Despues ta tin nan se bai grafi portugues. Kua portugues? Kiko ku sa aña bo no konekta niun aña ne. Mi tin mi idea kiko e lo por ta. Ku ta hoy bia barkunan ta nan ta muri na bordo si nan ta pega ku kosta nan ta baha dere. Pasobra kemba ta tin hopi, ta barkunan ka kibra ora nan bai koba santu nan a topa hopi ami ta si e ta portugues of e ta chines mi sa ami ta wende ka bisa nan semper no mi no sa pero tin ki ora mi ta bisa nan si no nan por haña sa tal i tal kaminda ku bo bai na archivo nashonal na Kòrsou of den nos biblioteka bo ta haña sa bo mester historia oral antes tabata un ko di. Usa awor a bira ciencia no. Si. Ciencia. Si mira e bukinan di Sambumbo di di Brenneker ta un fuente cientifico na a bira. Si. Of cu e mesun otro Nicolaas van Meteren. Pero importante tambe ta cu e ta e ta e ta mira y conta for di e bril Di e otro e banda nan mi ku e Jan de Hartog tabata skibi historia pero e ta mira for di un bril. Si e ta mi ta da por ehempel e lantamento a tin un lantamento di katibu tog ku nan Martis Katiteleñana Hartog ta skibi ku ta un relletje van enkele ongehoorzame slaven. Ja so ya si. Pe e katibunan ta ongehoorzaam asina e ta. Esei ta kita si ku Hartog a hasi bon trabou. No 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 mi ta. E ta referi na su fuentenan tambe. E ta ora bo e lesa nan. Bo ta yega na un konteksto otro. Entonces esun di kinan ta bini katibu. Ora ami mes bai pasa den e dokumentonan ei, e journalnan di e Commandeurs Klaas Schotborg, bo ta mira ku ta e kos ta otro. Ta echt un rebeldia, un revolushon chikito. Si, asina ei, tòg ta bon, pero. Pero te ainda asina no. Si bo puntra, si ami ta den sindikato, bo bai puntra e doño di trabou, Kiko mas hasi ta bisa poko hende mi hasi bochincha na su luga. Si bo puntra ami, mi ta bisa si, ami a bai buska derecho i trato. No, asina ta. E dilema e ta keda. E ta keda. Semper kon bo mir'é. Ya, semper den periodismo tambe bo ta yema esora bo por no hende por grita bisa ku nan ta objetivo pasobra nan no ta. Ami no ta, abo no ta. Ta asina ta, bo ta bo ta mira kos. Bo por relatá e e suseso objetivamente, pero bo tin bo opinion. Bo ta mira no, bo sa, bo tin konosementu, bo tin ku ta inhusto ki ki no, bo ta bo ta otro shòt bia. Bo ta kidi pida un tin. Ke den e programa. Emma, bo bo background, bo ta bo tambe ta parti di historia bo a studia? Eigenlijk no. Biólogo mi ta. Sí. Dus e ta pas bon ku ku Boy su naturalesa. Su naturalesa, sí. Pero semper mi a gusta historia. Dus esei ta eigenlijk algu ku mi djis tin un interes den dje. Un pashon di bo. Un pashon, precies. Ora mi a bin Boneiru, naturalmente mi ke traha eigenlijk den sektor naturalesa, pero den e tempu ei no ta tin ègt vakatura ku. No, dus. Ya, mi a yega na Fujikubo, na Boy, anto mi a wak kiko Boy tabata bezig kuné, mi a haña esei hopi great. Dus mi a kuminsá gewoon komo vrijwilliger, boluntario pa hasi algu tòg. Anto ya, awoki nos ta kuater aña despues di esei, anto awoki mi ta traha kasi full time pa Fujikubo, pasobra tin hopi trabou ainda, ya, ku ku mester wòrdu hasi. Pa e oyente ku ta skucha, nos tin Fujikibo Fujicubo, si. Fujicubo. Fujicubo, sorry, cu ta un instituto, anto aki aki nan sin loke Boy a haci da cu el a graba na radio den cuminsamentu corant y bira television. Ta bon pa splica kico Fujicubo ta y kico herencia ta. Fujicubo no haci. Fujicubo. Ba bin cu un palabra complicado. Hopi hende tin moeite cu e palabra. Si, Fujicubo ta e. Kuminsá splika ki e ta para p'e. Fundashon. Fundashon Históriko Kultural Boneriano. Fuhikubo. Fuhikubo. Así wan e ku. Sí. Esei ta un bon ezelsbruggetje. Sí. Dus ja, Fuhikubo ta e fundashon eigenlijk ku tin diferente kos bou di dje. Dus herensia ta parti di dje. Dus esei e dokumentashon Di historia i kultura di Boneiru ta un tarea di Fuhikubo. Dus Fuhikubo ta aktif den e dokumentashon. E siguiente pilar eigenlijk mi ke yam'e ta pa salbarguardiá kiko tin na Boneiru. Dus esei ta e parti tur kos ku nos a graba. Ta archivá. Precies. Anto e di tres pilar eigenlijk ta e parti promové. Dus nos nos ke promové e historia i kultura di Boneiru. Nos ta hasi esei den diferente forma, por ehèmpel saka buki, dokumental, Duna kurso. Kurso, duna kurso, e kaminata edukativo tambe. Nos a bai skol tin bia ku proyekto edukativo. Dus tin diferente manera ku bo por yega na diferente hende, si e ta mucha òf hende grandi, ku e informashon ku, ya. Fuhikubo a verzamel eigenlijk pa mas ku bintisinku aña awoki. Esta biblioteka tambe. Biblioteka, Ja, dus e parti, e archivo. Tin dokumentashon. Ja, e, Hopi grandi. Si, e archivo ta kontis. Mi ta mira esei tambe. Si, e tin un biblioteka, un archiefbibliotheek nos ta yama, anto esei ta, si bo por wak un bibliotheek, por ehempel esun na Boneiru, nan tin un departamento ku nan ta yama naslagwerk. Aha, kaminda bo bai buska informashon. Precies, dus esei ta nos kolekshon eigenlijk. E ta eksistí di naslagwerk, anto no ta solamente tokante Boneiru, pero tambe Aruba, Kòrsou, Saba, Sint Maarten i Statia. Anto eigenlijk tur kos ku ta relashoná ku Boneiru tambe. Dus den un konteksto un tiki mas Amplio. amplio, si bo ta kue Karibe, por ehèmpel, esei tambe nos tin buki di dje. Buki ku ta skirbi na hulandes, ingles, papiamentu, spañó, asta un na. Chines? No, esun, Mandarin. esun di Chogogo. Ah, aleman. Aleman, si. Dus, ja, tur kos ku tin informashon relashoná ku Boneiru nos tin. Esei ta e parti biblioteko. Revistanan tambe, no? Mi a kolekshoná tur atraves di tempu henter e kolekshon di Bonaire Reporter. Oké, si. Bo ta haña nos ta ingebonden, Si. Zo'n buki plus. Promé ku esei tempu ku e ta yama portkol. Korekto, si. Nos tin tur wardá ku mi ku ke wak algu di e promé nos tin, nos tin. I di nos korantnan tambe, no? Si, si, nos tin Siman. Siman. Bubuy Cecilia ta saka. Nos tin Dibo ainda tambe. Dibo tambe tin, ta esun Dibo di Democratie komo no? No, tambe ta esaki ku defuntu Papa Milan tabata traha. Ah, juist. Dibo ta tin, ta tin Bonaire Weekly di Hubert Vees ku. Ku Ke tur loke a sosodé riba e periodismo skibí ta esaki di wardá. Sí, sí, Siman ta tin otro, no, ta tin Siman, ta tin Karko, ta tin esei ta di Club Boneriano, nos tin Esso News. Sí. Tambe bon esei tambe mester ward'é, pero nos haña nan, nos haña nan hopi hende a koperá ku nos, no. Geld Dekker, por ehèmpel, nos tin hopi luga di Geld Dekker. Último di Jackie Voges. A fayesé, su yu a duna espasio pa nos, por ehèmpel, entre otro, bai saka buki einan. Kimente nos tin buki, bukinan mas bieu ku nos tin ta di fin di siglo diesnuebe, no? Esun di Curaçao en en zijn bewoners òf ta kiko un buki, esei ta esun mas bieu ku nos tin, aña diesocho ochenta. Algo asina, pero ya. Algo asina. Ora bo ta hasi traha programa Herencia ku bo ta bai seki hende, kon difísil òf kon no difísil ta ta Pa bo hende sinta konta ami a mi rato su bieu. Tin dos. Konta su selash. Tin dos epoka. E prome epoka bai bon. Pero despues ena kuma den e prome programa nan a kuminsa muri. Anto a surgi un storia aki na Boneiru ku si ena ku bini e programa ta muri. Mi mira niun hende ku ta keda biba eternamente pa pasobra nan no a bini. Esei a bini Ta tin un periodo ku e koe ta hopi fasioso. Nan tabata ègt e nan ta tuma e kos na serio. Mi ta tuma e na serio. Mi ta duna un anekdota ku a sosodé segun mi un luna pasá. Esaki hende yama mi Phil Ruba. Meinta bo ta entrevista òf ta pasa televishon un entrevista ku bo hasi ku un amigu bisiña di mi ku bo hasi hopi tempu, Hugo Zimmerman. Ta mi bisiña meskos ku ruman, su biba kurá kurá na kas kurá kut. El a bisa nan, e ta traha ku Buenos Club. Traha na Buenos Club, si. Atardi ta sali notisia ku el a fayesé. Wende yama mi na Aruba, e di ku tene aki, no bai, no bai serka boy, ora boy invita bo, no bai su kos. Mi di, ke a pasa aki? A meita la entrevista e hòmber, pero ta un programa pa entrevista bieu kaba. Ami si ta komprondé, ta dor ku bo a tende ku el a fayesé, bo a ripitié. Bo ta haciendo esey tambe. Dus e hende yama mi mira aki, mira bo bai serka boy. E homber e ta sa cu e di cu ta cos bieu. E di ate homber mi ainda ta entrevista Hugo ta tarde mi ta mira noticia cu e homber a muri. Hugo mi ta dos tres aña pasa na ese Si ta hopi tiempo hopi tiempo bo ta mira na su entero su. Si nos a pas'e ora cu el a fayece. Pero el a sosodé tin bia ku hende a muri promé ku e programa bai den aire. Ta Julio Herrera, Shon Julio. Bèrdat, semper e haña un atake di kurason ta ku. Si, Shon Julio ta un di nan. Eto, mi ta pensa tin bia, boso ta keda yama mi. Casi tur dia, so ki dia programa ta pasa, mi sa ku emoshon e amaté. Por ta, por ta. No, pero si ta un un atrás, Pero ta tin hende bunita, atrás storia. ma ta tin bunita programa ta, tiene ku mane Ana Today nan sa ku e tabata tabata bay entrevist'é, pero ta tin un señora mama Pero ki dia ta bo entrevistá e mucha hòmber di Tera Kòrá? Bo ta Sí, sa e ku e e tambe ta e e sistema bieu, ya e tambe nobo, sorry, sí e tambe ta hospice. e tambe ta sa Sí. pero ya e ta tin esperansa tene un fe ultimo pero ta tin mama di di Rincon mama Yanga enton hopi bia mi ta bis'é mi bai den entrevista mama mi ta konosé bon e bisa no wòri mi ta laga bo sa enton bia su yu Yuchi a binse ku mi bisa si mama ke papia ku mi pa programa. Mi di oke, bin wak otro siman. E di no, bin mesora pasobra mama ta na hospital. Anto e idea ta ta si komi pa nan a kita aparatonan ke tin na su kurpa ta un dia prome of dos dia prome m'a tene entrevista e ora ei kuné den hospital. Ta un programa hopi emoshonante, emoshonal pasobra e ta e ta tuma despedida di hende, e ta desea nan pa nan biba bon ku otro, bo sa. Anto e ta e ta tuma e ta hopi konmovedor. I asina esei ta un di konan ku mi kere kòrda semper. I tin mas hende ku despues ora ku nan a sinti ku ya nan ta Tempu ta yega. yegando nan ta yama mi. Anta ayer si ku mi ba topa un a bisa pero e sinti Sonny. Ah, E ta Sonny. bayendo bek e ta e ta bini bek mas e ta sinti ku ta bai. Si si Sonny por ehempel ta un di nan. I tin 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 den herencia no. Semper Ivan ta bisa nos mester traha un buki yam'é Sombra di Herencia para mira kiko nan nos a pasa den. No mi so, no mi so. Anneke ku Belkis tambe un bia nan a bai entrevistá un hende, un hòmber. E hòmber a hipnotisá nan, nan por sali for e kas. Anto nan ta konta ku a largu ta na kareda nan a sali. Belkis a bisa, Bam, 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 bam. Nan a kore sali. Sali p'e kas paso nan por a sali. Hòmber keda wak tur badat si bo wak mo e wowo di e hòmber den programa e tin un koho mágiko ku nan. To nos a pasa den kos na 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 Kòrsou por ehèmpel nos a bai seka un persona ku ya tiene ta bisa ta sido e brua ta e ta bisa no e ta e ta e ta santeria den e religion e ta. Pero el a mustra nos un mesa di misterio, bo sa, pero no ta ke pa nos a film'é ami ku Anneke bai. Anto Anneke tambe ta dun tiki miedu di e situashon ku el dol a pasa den e asuntu anterior ei ku Belkis. Anto nos a bai wak e, bo sa, pochi ku urina den dje, ku yen yen kos straño, bo sa. I nos a pasa den mas di e situashon esaki ta uno. Aruba tambe entrevista un par di hende hopi straño straño anto Ivan su idea ta semper su plan no si ta traha si ami ku Ivan mes a pasa den tanto kos asi mi a entrevista ku Cliff ku ku Anneke ku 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 Gerrit Gerrit por ehempel ku Ivan tambe nos a graba Rasta Moses ku ta kana kore rond ku su dos bia mi a entrevist'e un bia un bia Mari. No ta garra mari ka ta prome bia ta ku Ivan nos a bai Brakkeput kaminda ta biba den den mondi nos a nos a entrevista hende mas straño ku bo kere. E ta interesante. Un Richard Rishi Molina. Ah si Richard si. Bo konosé ta sa kanda usa kitara. Si si si. Rishi Rishi riba su den su kunuku e tin su mes misa. Si si si. Un lugar chikito asina aki esei ta ku Herbert nan grab'é. Ku Herbert si. Si Herbert si. Mi ta kòrda ta muzik bai gacha na kuater pia pa por drenta den e luga i lodo ku la trai ku ta su misa un bunita programa ta toka tambe bo sa bo sa tur sorte hende mi a topa den e programa aki imagina bo 2000 dia 2005 shen ei bon e otro hendenan por ta nan a graba na tur por ta shen shen sinkuenta. Pero mayoria grandi mi a graba. Un pregunta di ki ta personal den sentido di eskrito. Ora bo bo eksperensiá, bo a bisa un par di kos, bo ta bai bèk bai kas ku den e momento anochi bo ta soña, mi ta bisa soña, e ta keda pasa den bo kabes. Loke bo a papia kende? Si, bo a bisa bai un hende straño. No, no, no. Bo ta ora bo a bo a firma ta kla, bo a kita e Si, kita, pero mi ta keda kòrda nan si. No, lógiko, Tur kòrda si. hendenan, hendenan spesial ku a entrevistá a keda kòrda nan na pafó tambe. Na Ecuador, por ehèmpel, nos a bai, nan di Boneriano ta biba, pero nos a bai pa entrevistá hende grandi. Mi ta kòrda nos a bai den un pueblo. Kaminda einan tur a birba nobenta, shen aña ei. Anto parse ku e awa di riu nan ta bebe. Anto nan sabí nan ta bende bòter di awa ei. Klaro, lógiko. Anto mi bai entrevistá i esei ta ku Ivan a bai segun mi. Nos a bai seki nan ku ta traha Sombre Cabana, un kooperativa di hende muhé. Osea nos a bai hopi hende. Nos a bai ku esei ta ku Ivan, nos a bai Guajira. Ora bo tende Guajira no tur hende tur hende a spanta no. Bo no sali afó bek. Si, pero nos a bai ku hende djaenan. Nos a bai, anto nos a kore rònt rònt Guajira ei, topa ku hende riba Indiana Wayuu. Nos a drumi den rancheria, traha programa, nos a kon nan ta nan baile nan. Anyhow, bo keda papia Saba, Statia, Saba, entonces esei nan masha markante, hòmber ku nan ta yama Tarzan, Richard Hassel. E por a saca su lenga pone te riba su nanishi. E ta hacié tambe den programa unda cu ta poi e lenga di hende hen krobo krobo asina. Ta un di nan cu a keda corda. Hopi hende marcante. Hopi hende marcante na sa. Y hopi historia tambe cu so mi ta bin bek riba dje. Hopi historia cu pa bo mes tambe ta habri hopi wowo tambe di. Si si bo ta siña hopi. Tur e cu nan ta pasa eigenlijk di transito den bo cabes. Pero. Bo ta keda, e konan ku ta ègt hala atenshon mi ta keda kòrda nan. Bia Emma nan keda puntra mi un kos, mi di no, tal i tal programa, tal i tal hende a papia riba e kos ei. Mi ta, mi teina, mi tin un bon memoria ku mi por kòrda detaye. No tur hende, tin hende, tin tur hende ta interesante, pero tin ta mas interesante ku otro. Kuater pilar bo a menshoná di Fuhikubo. Bon bisa no? Den un tiro, Fuhikubo. Sí. Herencia, archivo, documentacion. No, eigenlijk e ta tres. Dus uno ta archivo. Sí, documentacion. No, esei ta mas eigenlijk pa salbarguardiá kiko nos tin. Sí, sí, corecto, sí. Dus esei ta archivo pa salbarguardiá. E documentacion ta algo ku nos a hasi actief. Dus e programa Herencia ta un parti di e documentacion di historia oral. Anto e laatste ta pa promové. E curso ke sera. Ja. Pero tambe pasa e programa riba televisi ta un manera pa por pa por. Cual he? E parti di television ta bon pa Television pero awendia tambe riba social media nos tin un YouTube channel dus diferente media social nos a purba pa ya promove. Auto no ta kore sin gasolin. Ta berdad? Berdad. Si. Hende ta sigui biba sin cuminda. Cu awa. Con fugikibo ta existi? Ja, eigenlijk Ora loke ta bisa di un, e subsidio di di ku tabata igual e salario di e meneer di e templi. No, ketu bai e parti herencia si ta wordo paga door di gobierno. Dus nos ketu bai tin e zorgcontract, contracto di cuido. Dus esei solamente ta ja ta cobra e parti herencia. Pero MCB tambe ta un di un un di e sponsornan di herencia tambe. Dus pa añanan largo nan a duna nos. Structuralmente. Structural, si. Fo'i cuminsamentu. Ja, fo'i cuminsamentu. Unico Ja, sponsor. Esei ta e unico sponsor priva eigenlijk aparte di e gobierno. Durante e tur e añanan e archivo ta crece, ta crece, ta crece. Anto e archivo ta algo cu e no ta traha cen, pero ta cosa basta cen si. E parti digital bo tin cu warda cos bon, pero tambe fysiek. Bo mester di un lugar un, precies. Esey ta un cos cu, ja, nos tin problema cu esey eigenlijk. Dus e ta e parti archivo. Anto bo ke pa bo archivo ta Habri pa hende por bin wak tur e informashon. Nos tin Archivo Boneiru, pero ya, hopi hende no sa ku esei tambe ta kosta basta sèn djis pa tin e website bibu. Difísil, pero nos ta traha riba diferente proyekto ku ta traha sèn. For di unda nos por pomp e bek den e. Hasi kruissubsidie. Un tiki si. Dus nos nos tin ku traha proyekto, diferente proyekto eigenlijk pa por sobrebibí. Anto esei ta un un situashon ferfelu. Anto esei ta un di e tarea mas grandi di Fuhikubo awoki, kon nos por yega na un eksistensia duradero. Un parti di esei lo ta inkluí finansiamentu. Struktural. Di públiko, di gobièrnu. Di gobièrnu, pero struktural. Pasobra awor ke nos tin e kontrakto di kuido, pero esei ta pa un aña so. Entonces kada aña, anto kada aña nos no ta sigur kiko ta bai pasa e aña biniendo. M'a komprendé. Ora mi tende papia boy, bo tin un par di sèn den bo kurá? Pasobra mi ta tende bo ta biaha bai Aruba, bo ta bai Kòrsou, bo bai Ecuador, bo bai. Danny bo ta siu, bo sa unda e palo ta? Danny ta mi finansa tambe. Ultimo mi bai Aruba, mi Aruba dos siman pasá, ticket so a papia paga pa mi, hotel, auto huur. No, no, mi no, mi no, mi ta. Hopi ta a base di boy Mi por bisa ku nunka mi a kobra un sèn pa traha. No, no, mi ta kobra No, no, pende nan sa. So, mi ta bisa, komo mi sabe un biaha nos a bai, e hende a bisa mi mes, mi la bisa otro hende, un hende a bisa, un hende ku sa pasa kos, e bisa, oh, mi bai na herensia. E di, no, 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 mi ke pende mi gana sèn Riba mi lomba. Riba mi lomba. Anto mi no a kobra nunka. Esei si tur hende sa, bo ta haña tambe den e No, pero bo tin ku paga bo gastu si. Mi no bisa kobra, pero nan bisa Si, esei si. Si gastu nan si. Si, si. Ya, bo ei nos ta. Ya, pero ketu bai hopi ta, bo ta inverti hopi den Fuikuba. E edifisio ku nos ta tin, nos ta den awoki, nos no ta paga hür p'e. Pasobra nos no por. Si un dia boy ta disidí for no laga mi bende mi edifisio numa, Fuhikubo ta na kaya. Boy pa liwata pana. Yeah, precies. Ok, p'esei ta por yega mi den e siguiente pregunta bo sa yuda otro yene. Ki impakto henter e trabou aki ku ami si ta mir'é pero pa mi pa hende afó skucha, ki impakto e trabou aki tin riba nos comunidad, su historia pa guarda etcetera, pero ki impacto ta haciendo pa Boneiru tambe pafó di Boneiru? Hopi e impacto manera boy a menciona of si e parti di historia oral awendia ta bira mas importante. Nan ta mira patrimonio intangibel como un fuente cientifico. Dus esey ta e parti di conocemento di Boneiru. Mas di e konosementu di Boneiru ta biba den e muraya di Fuhikubo den forma di programa di herensia. Dus tur e konosementu ku e hende grandi a parti den programa ta hopi tin hopi balor. I e tin rekonosementu unesco? Si, e tin. Fuhikubo riba su mes tin e rekonosementu di unesco komo NGO ku ta draag bij riba e salbaguardiashon di Patrimonio kultural intangibel. Anto esei ta nos ta e úniko fundashon na Boneiru. Kòrsou tin dos i komo e Museo Tula anto ku Nam. Aruba ke otro islanan no tin. Ke bai no bo ta mira einan mi ta kere e importansia. E importansia di e trabou di Fuhikubo. Dus nos a haña esei for di afó. Dus esei ta un rekonosementu internashonal ku nos tin. I segun di Hulanda tambe bo tin rekonosementu pasobra bo a haña un aña. Esei ta boiro Esei ta personal. Esei ta personal. Personal di e, pero di e trabou aki, no? Si, si, si. Sel ku ta ainda un distinshon ku ya masha na Boneiru ñu dos hende aye ta trata kandidos ku ta di Boneiru ku Colá de Brot aye. Ku si ta un boneriano, un boneriano nunka no haña e zilveren anjer. Anto esei ta e premio kultural. Mas grandi den Reino Hulandes. Ok. E pia ku bo a bisa di promové ku entre otro mi mes ta ta vòlg mi bia ku duna kurso, ta hasi kaminata edukativo etsetera. E skolnan a kue koki brasa? So tur mi ta tende kada bia of tende mi hopi bia años mi a tende bo papia i no ta bo so Rudy Rudy Domacassé hopi hende a papia ki ora nos historia Nos cultura, nos herencia ta bay scol pasobra cada bia nos ta siña di Willem de Zwijger pero nos ta siña di Anna Catharina. Of di Piet, of di Piet Silié. Hopi bia mi ta pon haci pregunta, boso conoce ken Piet Silié ta ta? No sa. Ken ta Tomas Marchena? No sa. No sa. Ok, pero. Mi ta kere Emma por papia di parti di scol. Pero toch mi, unico cos cu mi ke bisa riba esaki ta cu Nos tin tur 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 kos i òf nos sa na unda pone tur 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 kos pa bo traha material pa skol. Pero e kos no ta mi tarea, mi sa kon mi sa siendo, Emma sa por papia mas di esei. Si, ta bon pa si. Pasobra mi ta disi un ehempel, aki anteayer djabièrnè ta sinta serka mi akinan dos jefrou di Bonai, anto ku nan ta bezig ta trahando un metodo pa siña hulandes na skol komo idioma stranhero. Ya, esei ta un metodo tra. Anto bo a komprondé ku Hulanda a pone 5.5 miyon disponibel. Awor mi ta punta ki ora ta traha un metodo di historia kultural di. Di Boneiru kaminda bo san tin tur datos. Sí, segun mi e proyekto ei tokante e método nobo, esei ta un un proyekto ku mester a haña aprobashon ainda, anto esei ta kai bou di e slavernijgelden, Korekto, sí, sí, parti dan, BZK. sí, mi ta komprendé. Einan, ya, tin diferente proyekto ku nan ke entregá, anto wak Sí, kiko por haña mi sa. sèn. Nos komo Fuhikubo nos no tin un hende ku por traha material pa skol. Mi no sa kon e tabata promé ku djes djes djes, pero awendia. Pero bo tin por ehempel un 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 fundashon na Kòrsou, e un fundashon material pa skol FMI. Sí, pero Si nan nan. si tin hende eksper eksperto pa. Sí, pero esei ta e kos, nos ta kai bou di Hulanda awoki, òf parti di Hulanda mes, dus nos mester haña. Lesmateriaal directo for di Hulanda, si mi a comprondele bon. Oké. Aparte di esei ta de directiva di e school cu a scohe kico nan ta pone. Cu tambe ta berdad, si. Dus, esei ta haci hopi dificil, si bo por haci fo'i abou, manera e bottom up ta Ja. hopi dificil. Bo Pero tin bo cu. sa purba si? Sí, nos a purba Sinta hopi. ku direktiva di Awor skol. ki net nos a kaba un proyekto ku skol, anto esei nos a hasi huntu ku nos kolega Cees Lukhart, ku antes tabata Ah, sí. un Docente. docente akinan. Sí. Anto riba su mes el a e mes a haña van oké, ta straño ku nos no ta siña e muchanan e historia di Boneiru. Dus riba su mes el a bai Fuhikubo, el a papia ku Boy, el a saka informashon, anto e mes a skohe van oké, esaki mi ta bai siña e muchanan. El a skohe poko tema pa duna muchanan. Sí. Dus esei. Gobierno mesun tampoco no ta interesa? Mi ta kere ku nan ta interesa si, pero mesun kos ku e situashon di kultura, piskabon, tur e diferente areanan na Boneiru nan mester atenshon. Dus tin bia e kos no tin prioridat. Como eso? Tenminste asina mi ta eksperensi'é. Si, no, ta bon pa nos papia abri. Ta bon pa hendenan komprendé. Pasobra e ta kosta sèn. Anto, Sí. Ai pone un tiki brutu, pasobra mi nos ta mira destino, pero kon largu mas bo por sigui? Natural bo ke logra, bo ke sigui te kaminda na moda di papia. No, por sigui bo graba herensia, pero hoy dia mi ta bisa na. Ba kansa? No, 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 kansa no, fada. Dikon bo ba fada di e situashon? Sa di e situashon. Pero no di e loke bo ta hasi. Tur e bati riba bo skouder, un bon trabou, kiu, kiu, kiu. Pero no ta. Pero bo mester sèn no pa mi, pero pa bo hasi kos. Pa bo hasi kos. Esei, esei. Bueno, nos tin, nos tin aparato pa filma. I ku nan ta bira, bo mester kambia nan, bo mester kiko bia. Ta proyekto nos a hasi aki i aya. Gana poko sèn. Bia gobièrnu mes a tin sierto kosnan. Ku nos ta pidi manera bo ta bisa adishonal bo por pidi pa proyekto i tin kos ku nos a gana sèn kuné pero tòg ta bon pa nos tene manera e siklo di charla Frans Boei nos ta tene un pa henter e aña aki Cultuurfonds manera ta yama awe ta finansi'é asina nos ta haña tin bia proyekto aki i aya si pero bo mester di kos struktural bo mester un i nos a hasi un proposishon. Aña pasá pa e aña aki pa e montante ku nos a kere ku nos mester. Anto nos a dokument'é hopi bon, mi ta kere, presis na unda tur sèn mester bai. Ku invershon den kapitaalsinvestering plus operashonal. Nos tabata konta mi ku mi na e skol ku ta da. Nos tin tres hende ta. Traha full time of tres no tres hende full time anto uno den dos hende pa camara pa editing cu tur eseinan anto bo ta puntra bo mes con nos ta sobrevivi pero manera bo bisa dor cu nos ta haci un proyecto un landschapsbiografie bo ta paga p'e anto den cierto caso e proyectonan ey ta cuadra den nos meta ta cuadra manera nos ta traha un di un documental di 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 Isidel pone overheidsgebouwen door di parke nan hacié pa colmo cu bon pa bisa cu e documental ey si nan a acepté pa participa den e festival di cine na Corsou CIFF. Sí. CIFF ta nifica. Curaçao International Film Festival. Ta cuminsa awe, toevallig. Awe cuminsa. Te cu djadumingu. Nan ta riba djabièrnè, nan ta estrena Isidel, nan ta ripitié djasabra cu djadumingu. Pa ami ta, mi ta mira cu e un co grandi, no? So nan criterionan ta halto. Entonces asina bo traha un documental bay den e, ami mes cu ke, ami na haci asina mi sa mes. Di repente nan di cu mi. Sí, esei ta e parti promové, no? E awoki e storia ei ta yega mas leu ku Boneiru i Kòrsou so. Tin título na, subtítulo na ingles. Na ingles, ok. Ke men nos hasi e tipo di proyektonan ei pa bo generá tòg aki aya sèn. M'a komprendé. Awor OCW. Sí. Ministerio di Enseñansa, asina yama, Ministerio di Enseñansa, Kultura i Siensia. Sí. Promé bo kontestá nos tende oyente. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, kon bai Boy? Kon ta bai? Mi tin un pregunta pa Boy no. Mi ta interesá den un buki òf kuantu buki lo skibí di Noor Saliña. Mi ta interesá den un e bukinan i kuantu pa nan. Mi nomber Brian nan. Ok, mi ta bai puntr'é. Ku uno, bo a skibí buki di Noor Saliña, kuantu tin i ki ku bo ta bende nan? Ku si. Tur e buki di Noor Saliña fo'i Cuba lanta no. Ah bon? Si, Kudu ku bieu? Si, 98. Pero espera Fonsi si nan por duna semper pero mester un fundacion asina foi cu Ah, ok. E buki a bende rapido un bon tañe mas. Bo imprenta mas o? No, mi tin Nos un ke version, haci mi tin un si. version si pa pa pero mi tin bay pasa door e texto anto e lo bira dobel di loke esun original ta ta hopi mas detaye tambe coreccion of adaptacion. So despues mas informacion a bini, a bin mas fuente, manera bonairefamily dot com, anyhow, awor ki e buki no ta ei, mi sa ke ta riba Archivo Boneiru, no? Riba archivo no, pero ya, na nos archivo, nos bibliotheek, kende por traha un afspraak, bin wak e buki, saka Nos ta potret, fia buki si, pero no, nos no ta fia buki, pero nan por saka potret of scan e buki mes, esei tur ta. Esei por, No, no, bo sa ta cobra pa scan? No, nos no ta, ya, pa papel nos tin No, un, lógico, sí, nos no, tin pero un esei ta fee, puntra tambe, sí, ku dus esei sí. Ke laga su email aki tambe mi por, mi por mail e, pasobra mi ken diskansi. Sí. Oh, ok, awor. Amigo, si bo ta skucha, bo por yama bek, laga bo mail serka Boris, anto Boy ta mail algu pa bo. E pregunta mas prome ku tabata OCW, directo, Ministerio di Enseñansa, Kultura i Siensia. No a acerca nan? Sí, mi tin hopi diferente conversacion cu nan. No response? Un response sí, pero e ta bay fo'i kashi pa muraya, manera nan a bisa, paso e cultura eigenlijk ta un eilandsaangelegenheid. Oh. Dus si OLB no ta. Wetenschap ook? Is dat ook eilandsaangelegenheid? Mi ta kere ku parti OCW no mag mishi ku kasonan, asuntunan. Si, pasobra den, ya, oke, Tenminste, ta asina bai mi ku a diki komprendé, pasobra nos a, ya. Ta diki politiek Precies. Pasobra artíkulo 73 di Verenigde Naties ta bisa ku het e moederland ku ta bestuur e niet zelfbestuurd land tin ku yud'é pa logra su politica economische, culturele aspiraties. Sí, pero si e gobierno local no tin esey bon describí. Bo a comprende, bo ta pega. Precies, dus eynan ta e problema eigenlijk. Bo a comprende. Bo kimen eynan bo san tin un, nos bisa un, no yama gevecht, pero bo san tin un continu tin cu purba, lucha, si, pa convence nan di e balor agrega di loke bo san ta haci, uno. Pa nos komunidat kompleto, pero den e kaso aki tambe pa edukashon i enseñansa di e muchanan. Sí. Bosan tin konekshon ku biblioteka di Boneiru? Sí, antes nos sa tabata traha huntu hopi. Ora Ya, e era noba a bin eigenlijk, nan a cambia nan plan, anto eynan e colaboracion tambe a caba. A kibra. A kibra. Ok, pero den nos biblioteca cu nos tin, ami n bay nunca, pero mi mester Ta bay hopi wak. nechi, e lugar ta hopi nechi. E ta nechi, pero tin, tin e hoeki cu ta dedica na cultura, herencia, historia di Boneiru? Si, Cu ta, tin. cu tin fuente cu ta fe bo sa e ta bin, si? Si, diferente buki, pero Hopi mas chikitu si bo ta compara cu e coleccion di Fuhikubo. Ah, Anto, si. p'esei den e cuminsamentu nos ta papia cu nos por, como ta bisa, manera wissel uit buki. Aha, Dus esun cu cambia, cambia, intercambia, intercambia. intercambia e Si. bukinan. Dus esun cu nos ke dubbel, pasobra nos tin hopi dubbel tambe. Pa nos por pone nan aya. Pero despues nan di no, nan no tin ta tin interes mas, mi no sa dikon precies, pero algo ku un regla di un biblioteka ku verjaarde boekjes, si e ta mas bieu ku esei e no tin no ta hoor thuis den un biblioteka. Dus mi no a komprende precies kiko tabata e rason, pero ya. Al final. Ya, nos no ta traha huntu mas. Ok, promé ku di mi ta laga un pregunta pa bo. Ki relashon abo a pone ku archivonan históriko di Boneiru pafó di Boneiru? Segun mi na Spaña ku Hulanda. No kontest'é nos tende oyente. Oyente bo ta nia. Bon tardi Merelyn, bon tardi na boy y su compatriota. Mi ta haci un pregunta, ta tin un meneer aleman tabata biba den playa na e sommer? Ta posibel cu boy a entrevist'é y con con yama e meneer lo atrobe? Segun mi e ta ta un refugio di guera of algo asina. Eso cu ta cana den caya? Si, exactamente. Ma ya ta cua. Es cua Ah, so e ta Sinashon. Sinashon, si, Sinashon, si. Ta yama Julius Finlani. Finlani, adios, no. E no entrevist'é so, con cuminsa, e ta papia un idioma cu bo no comprende. E ta bin di Alemania, e ta bin di Yugoslavia. Di Yugoslavia, si. Pero te piker el a yega akinan, e ta bora un barco na Curaçao, e ta tin un paspoort, si, e don a sin nashon tambe no. Mi no. Un stowaway, ne? Un stowaway, yes. Si, pasobra di guera nan a manda tur hende ku ta bora di barco na Boneiru, despues nan a manda nan Jamaica, pero si ta bon e manera haña kos. Si ta bon haña kaba, bo a manda e kaba. Bo, bo. Ok. Ok. Si, mi pregunta mas si bo ki, ki, wak, wak bo kos bo tin ku hasi. No, dal bai no. Si, no, e ta, ta abo mi mas e pregunta, si. Ja, no, no. Si, ta abo mas e pregunta ki bo relashon ta ku e archivonan historiko di ku tin di Boneiru, Antias. Di, di Antias, Archivo Nashonal, Max Sriwanek ta direktor awor aki, pero ya nos en kontakto ku nan. Nos tin ku Mongui Maduro, e biblioteka. Nos tin ku e relashon mas estrecho ku nos tin ta ku biblioteka di Aruba. Di Aruba. Keda na Shalter. Mi a kere ku a mi opinion ta ku si nos biblioteka na Boneiru ke ke siña komo ta atendé komo biblioteka nan mester bai Aruba. Hopi bon. Kaminda tin dos edifisio. Dos edifisio. E ta kuminsa bo ta ora sta. No, no. Ku nan tin un website ku ku yama kolekshon punto aw. Kolekshon punto aw. Ok. Anto yori bo sta e idea. Kon ta e. Kico ta e combinacion entre un biblioteca, un archivo, bo sa, Peter Scholing con nan ta digitalisa cos. Ok. Biblioteca ta un ta simplemente un lugar nechi bo core hunga DJ, bo sa sinta traha. No, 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 no. Oye, si bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Aha. Dal bai. Kier a si ta tin un meneer, mi sa cu boy conoce E ta e ta un tiki manera un medio pastor e ta kore riba un bicycle. Anto su ora e kore su su ruta tin biaha e ta pasa den tera kora den playa pariba ku e playa ne e ta yama Tenglo. Mi sa ku ku bo e ta kòrda ku bo e por a a tene un tiki pare puntr'é algu. No, no, e tiki over e ta e ta yama Claudio Gulo. Claudio Gulo. Si, Claudio Gulo. E ta na bida? No, no. Ah, hende ka muri kaba. Mi nan a tende tente tenglou. Mi ah, tenglou. Mi mester comete pica ahí. Di tente, bo sa pasobra e ta e ta core rond parti torre di vigilancia. Y tenglou e yama. Claudio Gulu e yama. Claudio. Okay. E ta biba na Sede San Jose den pabor di Noord-Saliña. No, Noord-Saliña, eh? No, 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 Rincon, Rincon, Rincon. Na Rincon, pero e ta core den Tero Cora. Den tur bario, si, den tur bario e ta core. Anto e ta, e ta di Testigo di Jehova? Si, si, un de ah, un de probenan, un de probenan. O sea, ken tambe esun ku ta kore bai, bai yega entrevist'é? Mani? Mani Pino, si, si. Si, Mani tambe si por, tambe por entrevist'é. Bonito programa. Bonito programa, Mani, si. Ta tin poko hende markante riba nos. Si, hopi hende no sa graba. Esun ku tabata dal beter bon den Trai Montaña, tambe bo a entrevistá? Cual era? Marco Beron. Marco, si, Marco Beron. Marco si no, Marco ta net prome. Oyente bo ta lia. Feliz tardi pa bo nochi tambe ku oyentenan i tambe ku boy tambe. Hopi respet pa boy komentá ku mi ta ta e hopi tempunan ku e ta nos bisiña men di ku e tambe tabata un hende ku a pidi hopi parti kosnan historiko ku awor ki bo yunan ku mira tur lokualnan di antes pero eseinan i tambe tabata den ku mi tata Bubuy Soliano. Mi tata di mi tambe ku semper ku a traha den Tobo di hopi historia i boy tambe sa ku el a duna boy hopi historia tambe di hopi antes tambe. Danki. Ok. Danki Elvis. Elvis, si. Bubuy Soliano su papa. Si, si, si. Tambe un di mi fuentenan di mas importante Bubuy ta ta. Si, no? Si, esei ta pega ku mi, tene mi ta kòrda riba dje, ku mi pega riba un kos, ah, mi amo esei ta ta ei. Amo a komprendé. Hopi chistoso tambe. Hopi chistoso. Futuro di Fuy Cubo, herencia. I lokual bo ta hasi ke ta. Laat mi duna di herencia despues. Ok, Fuikubo, mi ke atende masha Fuikubo. Awor aki, den programa Herencia, ami lo sigui hasi Herencia i ta bon pa bo sa mi ta graba Herencia, nos ta graba Herencia hopi adelanta. Un un expresion ku semper mi ta bisa ta ku mi kai muri ora aki, anto e programa ta sigui pasa programanan nobo por lo menos un seis seis luna. Seis luna sigur. A base dos programa pa siman, si bo hasi un si un normal ku por ta pa te mente na luna di juli. Si, pro tin. Si, na Aruba mi a graba ultimo bintiun programa, entonces siman pasá Chon ta na Kòrsou rekir grabando, mi tambe ta bai graba djabièrnè. Nos ta yega e ora na tur un cuarenta programa cu cu no ta di Boneiru, di Boneiru ta sigui graba normalmente, tambe tin hopi den stock, nos tin un programa herencia special caminda nos ta cana den bario cu Rudy y Stella Nocera, Esei ta garantisá e bo ora ta yegando. Lamento ta mi ta den programa aki. Kòrtiku tòg mi ke hasi e programa ei tambe den otro den otro barionan di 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 Boneiru. Mesun tipo di programa ora nos kaba ku nos lea. Nos tin un serie planeá tambe spesial di herensia di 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 farándula, muzik, baile. Mi a sibi den korant komo un serie. Ya, asina ami lo sigui graba herencia. Mi gusta graba herencia e otro cu nan di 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 fo'i cubo cu ta Emma lo wak kico ta e futuro nan ta keda y ta bon pa mi bisa la bay cu Danny mi yu te ta bira cara di fo'i cubo. Mi sa con tempo bo conta pero el a sinti cu Emma sa mas cu ne ta la mane rabia bay profundisa den historia el a traha un documental e ta mete papia paso Nan a publik'é kaba poko dia pasá, Bia a pidi nos pa traha un dokumental. Awel ora mi mira e dokumental ei ta kla kaba, mi ta bisa no, ami ta keda mane mucho mas di dje homber. Kon lo a kai den otro e si, ami mi tempo pasa. E futuro ta sigurá. No, e fundeshi ta traha. Pasobra nos por entreg'é pa otro aña pa e festival aki, nan ta sigur. Cubo su futuro? Sí, ta. Eigenlijk pa kontinuá e legacy di Boy eigenlijk, mi por yam'é asin'ei, pero manera mi a bisa adelantá e ta e parti finansiero. Dus e eksistensia ya, esei ta e main tarea di Fuhikubo awoki. Fuhikubo tin un bestuur, ken ta su presidente? Nos tin un bestuur, Raad van bestuur hoor ik. Of raad van bestuur. Nos tin un raad van toezicht. Raad van toezicht, ja. Anto nos tin Boy como directeur. Director, sí, correcto. Precies. Anto nos raad van toezicht. Awor ke nos a cambia asina. Ah, oké, bon. Ja. Rutlin Bernabela. Rutlin Bernabela. Ah, ja. Jenny Pourier. Oké. Y Joselito Oliana. Oliana. Oliana, oké. Sí. Anto nos ta bezig cu un raad van advies. Tambe pasobra nos ta sinti ku ya e team chikitu nos no tin manera ami no ta un un archivist dus einan nos ta falta di sierto profesionalisashon of ya eksperensia konosementu dus nos ta bezig ku un raad van advies ku por yuda nos ku ya spesifike vraagstukken ora nan Mi tin ser'é ku esaki. Bo tin e proyekto di kanamentu regular den naturalesa. Si tambe ta documentá cu filmá. No, sacá na potret si. Potret si. Anto describí tambe. Si. Ora ki mi ta bay puru pa bay saca un un buki Kòrsou Uniek Curaçao hasié, mi ta usa nan como modelo, mi tambe invitá Willy. No, no, corecto. Anto describí un binti, binti sinku ruta Ku tur hende por bay kana riba nan mes ku potret, splikashon di flora, fauna. I nòmber di e sitio. Si, si, nòmbernan a obtene topografiko. Emma lo kontribuí, mi ta kere ku e parti di geologia òf ekologia, komo debe? Geologia. Si. Geologia, formashonnan washikema formá, ki ki sort di E parti ekológiko. Ekológiko. Si, eigenlijk ekológiko en general. Ekológiko en general. Esei ta e idea y ya e corant a scribi mi a saca mi ta kere di e ruta nei mi a saca manera riba shena y a lo largo di tempo pero mi ta scoge esnan mas mas facil pa cana y mas educativo tambe pasobra tur e rutanan ta ta echt Trabou tin anto? Esei trabou tin. Si dus por lo pronto bo ta sinti bo fit saludad saludabel Si ta hende si bo como ne. Anto ora bo ora bo fada. Mi tin un bibida pa bo bebe. Tin alcohol aden. No? No, no. Straño. No, straño ta bo. Bo tin bai ku bo pasa un ofgeschaft na Aruba. E bibida yama Tuma Kurashi. No laga no hende fada bo. No biba pa no biba pa hende no. Bo biba pa hende bo ta keda kla no. Biba pa loke bo ta kere den dje. E negoshi nan mi kurashi nan tambe a kuminsá bai fayito. Bon, tin bon di hasi ta fayito e bai ta fayito e bai pero dabo hasi e bai fayito. Forsa Emma, bo santa generashon nobo sigui lucha pa pa konvensé nos mandatarionan, eilandsraad, whoever ku ta den e partenan pa nan komprondé ki importansia e loke bo santa hasi tin pa Boneiru, pa pafó di Boneiru pero tambe pa nos generashonnan nobo. Tur kos bon i hopi aña mas di bida. Masha danki. Danki Lochi. Shownan te mañan. Ku Dios ke mañan si Dòkter Esther Berabela lo duna e otro banda di asuntu di marihuana medisinal. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.